October 2022 ni. Ka ngai man ga, haba gam chong pang. Ngai Engineer Chingsen, ko mai haba pang, gam chong pang, a bai tu ni ba. Hipak mai kagang i, muhiman besinga si. Chin pa hai chinai, cheyong kagang kaman gi, long ba sa. Lei. Chini, lang sung sung ayu ba. Chini sini ba, lang chong pang, ta ba kapchan ka. Ye ka ba, yan su ba, abiso, lang thum yan. Special guest, guest of honor se. Chichi mo de ba. Langchongpang chairman i mo de planning committee member te. Yongshei village council chairman i mo de ba council member te. Ada Yongcha village council i mo de ba council member te. Langling Yongshei athui ga Yongshei Baptist Church ga miyum bai mo de ba full time staff te hada biso. Ma sik chongpo ba te. Ada student president i mo de ba. Citizen president i mo de ba. Ada Langchongpang ka nyu ba. Long bu ka bu man ba tha si. Masik haba kapchan ka pe ni ba. Oni singa si chini. Hayo ha chini. Chingyo the ka. Chinai relationship ai ma. Council using ka. Ada ba pang ka se. Nyuk ba pai ba. Hayo ha chini nyuk ba yan ba. Special invitees. Ada pe ni ga si Langchongpang. Tukhong de ba hada biso. Hawa Langling Yongshei Chingsu tukhong de ba. Ka ngai mukung kapchan long bagai benang ka, jikha te, ma sik le da bisang ka sini chin bung kam hom, oman ba. Haba kapchan long ba. Haba, pang dedication, Langchongpang dedication kapchan singa si. Long ba man ba masik ampung. Bai de ba, using man ka, hada Langchongpang man ka, ampa ka, alang pha chi pam ba salam, amachami, ampa mung si ya ba, song ba ba ka, ha dan ni ba. Chini macham, buang song ngang, kalang ai ching ling mang bai si ka. Haba ba nga, long i song ni huk, long i important, song ni huk, ba chin e ni ke. Sang ba chin e tan cha thui. Long si sing na ning, alang mo chin e bu hi ba mi. Kalang ai ching ling pa hen si ka, haba ba nga, long ba song ni sing huk ki, adu ba, haba bang ka u de ba. Chinai, bang su ali ni ke. Haba bang su ali ka bu. Nang lak thui haba bang ka u de ba. Haba Langling Yongshei. Yim ni yong ni ka pa yu chong. Musik ni bisang ka ka mai haba bang ka u de ba. Yang ai du ba chong mong yim jing chang dai. Alang mo sini. Sang, hop sam ni ke, church ni ke, council hall ni ke, school ni ke, office ni ke, hostel ni ke. Na ja, lam long i sang mu ki i ba tan ja ka. Ka dong ni ching nung phi ka hada atui phi ki sa lam long i ka ba ka chini. Thayo chin catering. Halai thai nu dai gan dai ba ka ma chin i ni ke. Alang mo, ka ngai ching ling mang bai si ka. Sang ching ya dai ba hibak ka. Haba pang ka u de ba. Hop samo haba pang ka glis nyu de ke. Council hall gai du na je school hada hostel mo ba gan chang lam puli haba glis si. Christianity hada education mang bai si ka haba pang, haba pang nyu ham de ke. Alang mo halai u de ba. Yim nyu mo ba han sin nga na je. Hibak hibak ka chini lam ham ni ke. Hada mo hi da. Hada yung ni han. Na ji so. Ye ka ta han. Chene yim ni yung ni. Yang a tuan ching a si. Chene bu hi bam. Haba pang bu u de ba. Sini. Yang a du ba. Haba le chen bung. Haba le generation te. Ba hi te mani mu lo mani ke. Alang mo long sing kan ja sin yak pe ni ke. Anang ka. Meng sung ngai lang mi a. Tu yam gang lam ka lam long i haba te kai ta hai se ba. Halam mo sini ka nga ching nang pai benang ka. Sang ching ya dai ba. Ha tu dek te ba. Het han ding tu dek te ba. Sini haba. Tong nyu long ba. Bang chairman i mo de ba, secretary mo de ba. Finance secretary mo de ba. Ada ai tap tha si ka. Long ba man ba ni haba, hada ji kha te. Ka malai contribution i sini. Haba sini ki, po ba. Pu te, chini sap ni, Na ji so ma ba gan ja ha da ka mai gai su sing ga. Hai long i, thang ko nyu nok peneng. Halang mo, ba ha mong chamai duk su penang ga haba tong nyu. Long ba, haba project pa ngam sini gam chung pa ngam i. Ok pedang ba. Ka tong nyu pung hi ngam ne gai, halang mo. Ka ga ngai man ga, haba sing. Haba tong nyu to gai, ok pedang penang ga. Ka gang ga, hayau se, ha de gam bia ka gang su ba mo phi mu, yang nyu ke gon se de dang de ba, haba sini. 26 October 2022 ga haba dedication kap chan long bani ke. Hanang ga haba, ka gang ga man ni nyai se haba kap chan ga. Nyuk pum si pai da ba, nyai nya na to ang pung ung si ya ba, ha dan ni ba, hanang ga haba tong su ok padang ba, mat ga. Hala thai manang lak ba gai man ga, ang pung ga mong mai nyai se, big congratulation ang pung ga ha dan ni ba. Halai, kap chan ga mukai nyu haba gai pa hi gang chini, gang kai phanung hanang ga hibak, ok pada si hibak ja pa thui yo, hibak no de neng manai se. Chini, lu mi kap chan taman singa si, mani hibak, kap chan ga nyu bu gai na mani le ga bang de, halang ma si pai de ba, mong na mangi, nan de ok uhan singa si long i kumai ha tan ni ba. Halai kap chan ngai haba gai. E tan hi sa. Gangchong pang, ta ba kap chan, ni October 26, 2022. Hibak 9 AM se ni ke lang sang ma ba nyu haba gai ga han. Yan su bu, special guest, Engineer Chingshan Siphom, Tribal Affairs, Kohima, Nagaland. Guest of Honor, Gangtumjan, Shri K Sidang Phom, BA to DC retired. Pang lawai, apa, yan su bu, special guest, sang chini haba, yong, haba abai, tam dai. Kap chan, using. Kap chan phai i huk ko using mahan, Babu H Tana, former pastor. Kap chan phai i ni, kap chan pangai, Laing Eda Phopan, Babu N Pongloi, Associate Pastor Youth, Yongam Baptist Church. Kap chan phai i cham, Umpong Saihan, Babu P Hakjai, Pang Chairman. Kap chan phai i ali, Pang Yi Be Saom, Babu M Sokpong, Pang Secretary. Kap chan phai i nga, Gangchong Pang, Puisa Sok Ihan, Babu Nyampai, retired teacher. Kap chan phai i gok, Nangpung Sa Ihan, 5 minutes each se ni ba. Bracket A, B se, song ba di ni ba, B se ni ba. Babu P Noktai, Village Council Chairman yong se, Babu H Yongko, Lamin Pang Planning Chairman. Kap chan phai i nyat, Sa So Ihan, Guest of Honor. Kap chan phai i sat, Hon Ba Gisu Yikhathe. Muhan in charge, L Lichong, C Hangsing, H Langga. Kap chan phai i su, Sa Ihan, Yan Su Bu, special guest. Kap chan phai i an, Mong Ong Ngau, Babu W Hauban, Village Council Chairman Yongcha. Kap chan phai i an buhuk, kap chan tamai, Howai. Hope Muhan, Babu S Isaac Kaikong, Pastor, Yongse Baptist Church se, sini ba kap chan, NSA na dan hini ba, lamo, sini ba kap chan haba gai, haba pang da ba kap chan haba gai ni ba, hanang ka, kap chan ka, chinpung kap chan phai i, ni ka, yu ba gai, kap chan pangai, hopan singai si, lai, Babu N Pongloi bu ba ka sang, hibak, han ni ba. Boban se ko dalang ba layung sa ba kai ni ba. Hami ning kaman gi sunyai. O gagang. Hami ning kaman gi sunyai. Ning misik long ba. Ha hami pong nyai. Hada ning ai ya san ba tau te chung inyai. Ngai pop sa. Dalang ba ham nyam la yok ba. Chang bisa ba hamai sambu cha yong gagang. Sang wa hami ning ka long i man ngi sunyi bai. Hami ning ka hibak luang i phu bai dan ba hibak mai ning i ya phu bi singai si. Cha yong gagang ning ka long i man ngi sunyi bai. Dalang ba hamai sambu ba cha yong gagang. Pai dai ba hamai pu hi ba hamai tan sam ga. Chung mai ni si. Uba nyam dai han dai da nyu ba tan hibak ka. Hamai bu bu hamai uba. Haba Gangchong Pang akai sai chumbung chingai ka ai dai yang ka. Hamai ching su yang an singai si pang su yang an singai si. Hamai bu bu am tu kai hang hi ai nyu ai chong ai dai yang ko. Uba ning i chumbung ai yang nyu ning i yang ai du dai ning i chong dai. Hami haba ko man ngi sunyi bai. Hamai ba iba mi so haba laphan chai ai so haba pang su ka. Chungai ga ai so chumphung ai yang nu i so. Haba ching su lung han sing ai si pang su yang han sing ai si dai sing ko. Nung um tike sambu ba chayong ba gang man gi suni bai. Suni hamai dan sam go uba hami tike lung ai dai yang go. Nung ai ba chi ham go um tike chayong ba gang hami nung go long ba man gi suni bai. Talang ba sambu ba chayong ba hanang gi suni hampung hatau ai. Nung chang bisa ba pong han sing ai si. Nung ai ba chi len han sing ai si hampung pai ai ni bai. Chayong ba gang nung man long ni bai. Sambu ba chayong ba gang haba mun nung ai bi. Ngoi ka han hamai hu ba haba tan ko uba, sini ham ka pha chi ba, pam ba, nungai muhiman, nungai pha chi, ngoi ka han ni thu ko chong kre. Talang ba sambu ba uba haba pang nung ka phop te ba, nung ka phe te ba, haba pang ge ya tai yang ko, uba nung um ka te be, nung man gi suni bai. Haba pang ge ya tai yang ka sanga gong si o ka ma sam mi hiau ni si, mi hiau ti ni ni bu ki, mai si tamai sini haba pang, da han sing ai si hibang mai su bu ka. Chayong ba gang hami nung ka hayau se gi ni bai. Talang ba hamai sambu ba chayong ba gang sang bang da hampung ya ba kap chan. Hukubuk sai ya da yang ka. Uba nung ai ba chi um ka de sai. Nung chang bisa ba ka man gi suai. Awai nu ba kap chan te nung ai lak mong ka la nai suai. Ham ham ba hamai chayong ba gang man ka pum nyai. Amen. Kapchan ka monglam da nyek pakai to sulam long yu lang mo. Chenai youth pastor. Yongam atui ka bui se pai han ja pa ka chena. Bonglui ka long i mong mai ba ha dan hini ba. Kapchan phai i cham ka nyu pakai. Ompong sa i han. Chenai pang chairman ki sang hi ba khan ni ba. Awalai, tumji ni ba um jam pu, haka, yang chong pang, ni, kan nai ne ka ba yan tu bu ni, ada. Oh, yang chong, bai bang tu, ada, tang sen tu, ada, yi ka tu, se, ka jing tu nang la, ku sik pe yu sang ka, yang chong pang, nang la ki, Ampung ko, sam tha lai ka ya chi lang ya ok, ampung mun a bong ok, di bak ka keng ka de, de ka de. Am bai ko, yang chong pang man ko, chi lang, kan ni ba. Oh, lai, pai che ga sing pai. Lumai, ha pu ngo i keng ok, mu chung ha ba ko, thai ko de, ha ko kemu di de la ga ya ka de, de ha, alai. Chong bu wa ka ta ni ba. Oh, alai, chong bu wa ka, ti ni, chong chong pang ni. Ka ne ni ka ko, ti ne, jen chu bu. Nung chom chong pan, ching ga si bak han ni ba. Oh, ni ba bu ka, ti ne yang tum yan. Nung cham jong ku cham na. Oh, sang alai, ni ba bu ka, mai pang ke, alai i bu cha, ampung bu to, u si ni bu chang ka ampung yong cha ha bu ni. Lo bu u si ngai ba, yong si ampung, yong bu te, ya, man ye tan ban, e ke je, u bu te, ma to e ba ampung yong bu te, ya, so mai tan ni ba. Alai, number 1, yong chong, yong chong pang, yong nya. Mai pang. Iba bu ka Langchong Pang Nyang. Chamba bu ka Leichong Pang Nungam. Namba ali ka Mumchong Pang Humnyu. Namba nga ka Gangnu Pang Chua Konyak. Namba gok ka Lungching Chaiching Maipang Ulangkong. Jajim Council. Namba ni ka Longya Council. Namba cham Ulangkong Council. Namba ali Tanga Council. Namba nga Humnyu Council. Namba gok Yang Council. Ambung matoi u si ni ku sang ka ha te yong ku te se ha ku ma tan ni ba. Oh, ale, so, Gangchong Pang ka sang suai nu ka, pa ha kung ka pa hi te hi ban, ni ha te ka, ni hi ma tan pen, ka, so, sang ka pa nu ka, na en, hon la, te chu ha am cham, an chi halai, Ua te ka te, te chi, su ka ni, ka na ro. Sang ha tam jum so, sang. Sang pa bu pa. Aba, Gangchong Pang, bi ai tai sing ka. Tu bai hang ni ka, hi bak ka, am pu ngi. Gangchong Pang ka, wei la su ka. Makai am ni, ni sang na lang chong. Makai ni chong, am pu pa ngi, mong mai pa, nyong pa le pa. Chong ko ba, i ai tai ni ba. Na pe ka, tu si ang, i chin a ling, long liang. Ba nu ka cha ni, ja te. Nen pe ni. Kong phei, Gangchong Pang. U bu, u si nu bu to yong ku te. Chen he bak yang an te. Number li, or number cham, Pi Iling, Longleng. Number ali ba bu ka, Pi Majan, Dimapur. Number nga, Tablo Yam Nyai, Nongse. Number nyat, Si Bupong, Dimapur. Isak Pastor, Nongse. Yumsu Associate Pastor, Nongse. Enu Associate Woman, Nongse. Kunang Youth Pastor. Te am bung su cham yong ku te te ya. Te ni ba. Oh, halai so. Kap chan ni pan da nyu ko. Kap chan ni nyu ko am bung bai ko ko mong men ba. Halai best ali ba bu, oh, cham ba bu ko. Tanda u sing sam pu, sini pa, pong loi, pangai puk pa, nam pai, alai sa en, si en pa, yong ko, sa en sun, si en pa, te am pong, u bu sing ai, ta pong yong ko te ja, ko bai ta, sini pa. Oh, so halai. Oh, halai so, mai rang gung la. President. Nong kute. Oh, sa halai. Tit kali ba bu ka. Man i kute ampung hang lo ko u bisingai, yong ai tan kute. Halai. Jagang ong. Ka nok tai, function chairman. Ngan Chong, HTV. Ke Tong, VDB secretary. Hin Tung, VDB secretary, Yung Cha. Cha Jai, Yam Lang, Lang E, Cha Ho, Ching Bong, Pai Jai Hao, Let L Wonglin, Hamyong Nyang, Y Tanlong Dimapur, C Hangpan Yongcha VCC, Pa Kam Tamlo, Pe Yu Jima Lo Pa Upa U Sing Ai Pa Yong Kre, Ching Shai Tuli, Pum Shak Longling, Tanyai Tuli, Pangan Dimapur, S Pansing Longling, H Chingal Dimapur, H Machai Dimapur, P Akam Dimapur, T Yingi Longling, Sinyak Kong Long i gai manang ka, so i belai so, by chance heng amen ngai nyu jima, mong na mang so, tha da sama sei, pai ka ha tang ni ba, ma siki, ka ngai ba moi man tin tu tang te sang ka, am ba, gang su lai ba chayong ka ngai na doi moi man te. Amen. Chinai pang, chairman homai ma ba, khung thai ba mung ong ya ba kap chan ya da ba, ka ngi anyai, muhiman, si pa hi gai da ba nang ka maki, mei sin i ba nang ka mani hi ba ka chiki, lam gai dai halang mo so shek dai ai, se tam ba ka long i, mong mei ni ba. Halai kap chan thai i, ali ka nyu ba gai, pang i ba sau men sing gai si, chinai, pang secretary, pa ba, M Sokpong, pa ba ka hi ba han ni ba. Gang dam su sin yu ba, u sing ba bu. Pun yu thum de si, gang thum su an yu ba, yan su bu ni. Special guest, guest of honor. Halai, gang chong pang ami, nyuk pa kai. Jing ni jing ha ka bu. Jing ni jing ha ka bu. Ma sik api bi ya na ni ba. Mai pang ka bu. Ata council ka bu. Ata api bi ya na nyu ba. Gang chong pang ka bu ji kha de. Ata kap cha na nyu ba kai. Ma sik atoi u sing. Jing ung i ma da. Ata pu hu nang lak. Gang leng yong sei. Ma sik hato sing ai pai nyu ba. Pai ka ba nang ka long i mong ong nyu ba. Sei hata nyu ba. Halai kap chan pu om de so haba pang ye ba ba. Ai, misiki lang ka ba, misiki ye ka ba, sei, te si yan mang ka sei, solo bai, pai ba ha te te kumon yan jing ka si yong anya ba. Halai, gang chong pang ye ba. Pang bu ka bu lek bu ka bu hai ai, lang ba ta si, sei. Gang chong pang ka pai ba. 21,98,018. Lak ha ba hek, pui li ban pesat, ha cha pui li ban pesat, an pesat. So ni e tan henya ba, lak ha ba hek, ha cha pui li ban pesat, an pesat, sei pai ba ke. Pang ki e tam ba ta si tek ba. Lak ha ba hek, ha cha pecham penyet, kho wok, ha ba nga. Ha ba ka tek an ya ba. Au ba, ha cha ha ba an kho cham, pui li ban pecham. Sei, ha ba pang ye tam ok ba, ha ba sa um, sei, tan henya ba. Chin ka maba, shoklo bai ga lang mo, minute huk ni ai sai, chinai secretary ho mai tan hu dai, pang gi pu report halang mo, gangbung, masik ki bisang ka pu ni singai si, ni huk li si hang ko gi, ka mai, khung thai ta mai du cho, secretary haba ya, ni ai hang ko gi huk li si ni ba hanang ka, ong hi bak nang su ai, Lamphuli secretary, ni gai da ba haba to su tam ok pu ka, so na to i, khung i, pang am i nyok alen, na ngon si halang mo, Hayo se mung mai ba hana to i secretary ka hatan hini ba. Kapchan phai e. Nga ka nyu ba kai, Gangchong pang puisa sok i hen singai si. Alai chen ma. Kapchan ka nyu ba kai. Papa nyam pai, retired teacher, papa ka sang so, hi bak han ni ba. Anai, thung su wan yu ba, u sing sam bu, thai bu kong, ngai ka su ba sa mu ka, cham te su cha a sing, bong ba lung si ba di. Se chau, a mi kap chang ka su ba lai ba, Gangchong pang puisa so i han, se su ba nang ka, Ngai kamai ni chong ngai halai jang tai ni ba ngai ya. Se gai ba nang ka ngai kamai ni i han. Ui tan ba tan ma yu i gi ei san mi sik ba gi ba ha ji ngai i nung ho. Se chau sini haba yu i gi ei nyu ba pang che ei ta mi gi ba Gangpong mi sik tai ta ba. Ha ta ba ta mi mu kai pa ngai gi ba. Haba je ngai kamai ki the i okhan. Sai gai ba nang ka, halai, ka pi pa se ba pe set knya ngai ni ba. Sa ai khun ta ni jam e te ba tham che ong yan tai che sa e bi ya pi te khan. Se chau haba lai ke nyu bi ya. Haba lai ke nyu bi ya, ngai ti tai chau, ngai lai hu ba haba te lak ka chong kan. Se gai ba nang ka, haba lai nya ngai nyu ba, ngai mi e haba, pang am ka ka bi haba tu phan. Ngai lai lak ai ha ya ong tan. Ngai ti tai chau hu ba haba te lak ai ha chong kan se, song ba ba ka ha tan hi ba. Ngai long i ni ei ni han, si chau. 1974 ka song ko ba Gangchong pang. Mukai i te ba ta mi ge ai, haba pang pang pa, ngai haba chung mun ha i han, Oi, kuk chamun i han. Song pa ba ka, ta mi ge pa ha mu kai pa ngai ge tam pa ha i han. Ni pa bu ka, 1974 ka bu ha yai, sini tha si, 2022 tha si ka, ten misik pa bu ang ha i han. Cham pa bu ka, haba Gangchong, Lamin Gangchong amai, mai pang, ching shun pa, u ching ka, u am pang ni ba, haba chung se third point, ha i te ba ngai to han. Halai, kap chan ka si ni bu kai, hi te ngai. Gangchong pang, ta bu kap chan, ni 26 October 2022. Sa mu, Gangchong pang, bu sa, so huk i han. H. Nyampai Phom, retired teacher. First point, pang CGI City gi pachung. Second point, Gangchong chung akai yu ba sini tha si tan sam ba sik pa bu. Third point, Lamin Gangchong pang ni ai mai pang ching yok kum sum sin ba ching the se ngai haba ye to han. Sung mi kan mai si pang ka de. First point ka Gangchong pang CGI City ge ba. 1970 to 1971 pung ka pang ai, ngai ching ai lai cha cha, te ngai, Gangchong pang ka nyu pa pa hi chai te, Haba kai khan i kai nyu ham teke. Habang nau pa. Amphung haba kai nyu si, hamphung mang ki tai, sinai Gangchong pang, tami si chai siti, gesa sei i kai nyu ham teke. Hanang ka, ngai mo nyu hipak ka lai ai, pang ami, thin thu, mai pu huk tam tu sei i phong ta long leng ai ong tai bai. Ha phei ka, pang ami, hum luk athen mai pu huk tam teke. Haba athen tam pa thu. Mr. C. Chepsagi athen, number 2. Mr. Lit W. Yanpi Wangshau huk. Number 3, Mr. Lit H. Phungsai mu. Haba kai chum chami ngai ai hum lu athen mai pu huk tam ta pang ami Kohima lei Mr. L. Ponghoki, Mr. H. Ten Ung Nyi, nyu si, Mr. Lit H. Nya e, hata Mr. C. Lungmei Chichi san si teke. Chichi sai Mr. L. Ponghoki, Mr. H. Ten Ung Nyi lei, samai ngoi ai pam ta, nap ning chumphung dai ai, Sri Sasimen Ao, Mubung Chikwit Village, Commissioner Kohima, paba lei samai pai ai, se, ham yong sei am, pa hi sei thui, ningai man, nepi, i teng e. Me nang ka, ham yong sei ching, 1948 ka, ching chami, chu tuk pa ma, ning pai ai, thumphu pai sei, i teng e. Sini, ningai pai ka pai ya, hamei chingai, Gangchong pang sei huk ni bai. Haba pang gi hen nang ka si ja sit, na ni ke, sei i ta, thin thu, ya su teke. Haba hipak ka pabai, paba lei chit ka si ja sit pan tau an pini, nyang ta, ngalei office lei su tu sei, ya su teke. Haba lai office lei ya su pu ka issue order ga mai ni ke sei cha sum pu ka ngai chi ngai lei ai pang am meeting gai pu ka Mr. Lit C. Ngan An achi sa tu sei pang ami hang ko tam pu pu ka sai Mr. L. Ponghok lei samai ngoi ai pam te ba nap ning Commissioner Office lei pai ai haba order ya ai Mr. L. Ponghok ki Mr. Lit C. Ngan An ham cham Dimapur lei yu ai Government Store lei pa si chai sit ya ai Department khali big board data huk ka si chai sit si ta koi Morani lamai ong ai Mokokchung lei pam teke. Nap ning Mokokchung lei pa lei ai Changtongya lei Mr. Lit Tali Ao Changtongya Town. Uba lei chingse lei haba si chai sit ok ai tu phong ta chingai lei ai sa um ok cha pu ka pang am ong ai lei teke. Haba je 1972 April lin mong ka nyu teke. Sia pang gi hen chong pang ai i tei ta 1973 pung to bo phi lei November and December ma pang ai pang to ya ai chong pang teke. 1974 January, February ka to ya ai ye ai February last week kata March first week ka pang ye ai lang teke. Number 1, yong sei jing ka first CJICT gi biya Moilasam Church. Number 2, ni babu ka CJICT gi biya Gangchong pang. Haba pang gi hen nang ka Mr. Lit T. Yongpa Tangha han chi lei ai hipak ni an panga 15 days tham ai gi ai lang pai. Uba ka ni ka ha tam huk huk chi ai ha tam an panga su pai. Haba ha pang nang hai koi Longleng tha si an si bai. Ngai ya na ya phu sa hu ko ni ya ha ang pi. Ni ba bu sang ke ni bu pang nang. Ni ba bu pang RCC gi han. Chong pang he bak ko pang luk tuk te chong ko ba. Ma 5 September 2014 ni Mr. In Hinjai han chi lai ai, Gangchong pang, singai ong ai, ka gang ka gong, muhiman ji ai, hatau sing ta ai, phup ong ta, Longleng ai ong tai be. Haba Gangchong chung a kai yu ba, haba pang ka, si ba ka shu. Haba ka shu e ka ba si nyak thu. Chin pung sang u si ni ba, yim ching ai chu pung au yong ta ba, chin ka gai nya ni ba. Number 1, Late Yan Phe. Number 2, Late Man Ngoi. Number 3, Late Chau Pha. Number 4, Late Man San. Haba pang ka si ba ka shu. Ka shu a, ka tam yung han ma, si te ba ka shu yo ye yan o pan. Si so si ni kai thai pe hi bak ya, haba ka shu ya ai ing so lam ma lam ma ning to un o kan. Sei gai pe nang ka, lai hung ka, sa kai yam ka lai bong, ha ba ni, lung an pe sat an pe shu ka, nga lei sha, haba lai ye nya ngai nyu ba, huk tong ai yak tuk chi ma, hana chi huk tong ai u chi ma, u ba yak tuk han, u ba u han, haba hang ko, u ba ka khap han, se nya ngai nyu ba, page 411 ka. Sei gai pe nang ka chung pung i ba ka shu wa i kai ha mo. U bu ya, ung sang yan e bu ya. Ching ak pi sen sa se, long wat sa ma cheng. Ching ong pi nyu lan nap gan chung phak tang sat. Ong tu pi nyu lan nap ya gan phai ma mơ. Gin chak han song mo wan nyu lap loi nung ngam pang lung song ge. Thi mei lak hi loi nung ngam pang lung song ge. Gan pa ung ngoi han sing lan yang kham song ya. Yak sim pa man hung nung pơ hung kham song ya. Ngai la lak hi loi nung yup gang yo lu we. Gi phang nyam mang pho se, pang chim tu lu hoi, tu lu hen. Mei ha mai lang pa yo, ching shu yong ma pho. Mei ha solum pong o, pang nyu tap ma gam. Gang chung gang nyu, song ma pong yang i nyu nung. Hun gang nya mang chan se, yong tung i nyu nung. Yu chim u mang thai se, nyei gang pho se phong. Seng ya nyu nyam pang se, nyei gang pho se phong. Tam yong pu nyu ngam se, nung hi sam nung pa. Gang leng hung nyu pau lui yong mang tung nyu kong. Sa ten so hum nu mei gang chung gang nyu ku. Hi ong hi siu chan ku gang chung kung sang mei. A, ku sua. Ni ba bu point. Second point. Gang chung chung a kai yu ba. Ching ong ching ku bu gang chung chung a kai yu ba. Ung sang yan e tan ku bu sini. 26th October 2022. Tha si ka tan sam siu ka sini. Chen kham ni ba. Sini, lamin gang chung lei, kung bong kupu mai pang the, hata, yika asang, um kupu ka long i mong mei ni ba. Ka gang i chen pa yang nyu shu shu si mang tuk ma. Third point. Lamin gang chung pang ni lei kung mong sin pa mai pang the haba kai ni ba. Number 1, Yongnya Village, Yongchong Oman Pang. Number 2, Nyan Village, Langchong Pang. Number 3, Yongang Village, Gaichong Pang. Number 4, Urangkong Village, Yongching, Changching Pang. Number 5, Khümni village Mumchungpang, Shua village Khonyak, Gangniu Jong Peng. Ha thü, Kungmung Simpa, Chingshu thü, ma Lamin Gangchong Pang ni chulong mai hai ei. Chingmei gangmei ka, tham pa phi ka, tai pa sini 26 October 2022 ka, Pongtei tu ka long in ka gang ka man gi su sama. So, tan an pa pu ka, ngani la cha ye tai han ni ke. Hama mai lu pa ka, tai ning khe sa ma se, ngalai sa hama to ni ba, hayo. Kapchan ka monglam da nyek pakai. Sini i mun i da tu chama haba, sini chinpung kapchan yan dai cha. Te ta khan langmo. Wai nya ngai se chin ka haba. Maba chin ka su da ba puni singa si Gangchong Pang am singa si haba i history, hada so documentation. Le si se haba i final theory. Nalek palek ai ha. Muk chi huk le si. So, haba ga. Masik, haba i. Chin ka point cham tha si i da ba haba chin ai. Gangchong Pang am singa si haba pau mu mui man long ba se chin i te dang sa. Gangi anyai mui man de. So lai pang. Ami hibak mani yun ni ba minute 2 se hibak kha ni ba. Ale, achi ka mong ta bang kama, lai ba long i gai su manang ka. Mani achi ka am dai ba, se ba ka isa. Ale Tamlo lai ba ong ba. Tamlo lai ba ong ba. Mr. Satung, Tamlo. Uko Chinga, Tamlo. Unye Lia. Mr. Manye. Mrs. Manye, Pungoi. Ade so, Yungcha Chairman, Wi Haban. Amuk jam yong kede. Ale, tingdu son ken tik ba golendos to asi nisami lumi lumi abungo ba ka chong de ale jo. Ale jo. Wai Mung Yap Longleng. Yong kede. T Hame Longleng. Yong kede. Ung Tang Banga. H Kongteng, Kongteng. P Hentha. C Sanchu. S Hensak. P Lungai. C Wanle. P Chinga. M Yingai. K Jaiba. C Angam. Man ibu tu jam jumlam ngai ubo sing apa yong kuda. Unyelia, Unyelia. Adi show. Pongto Pang. Pongto Pang. Lamin Pang. Pangtong Pang. Yungcha. Pongto Pang. Lamin Pang. Pangtong Pang. Yungcha Pang. Pongto Pang, Chairman. Lamen Pang, Chairman. Pangtong Pang, Chairman. Yongcha Pang, Chairman. Oh, etia Sua village Konyak ahi kena thakile, apuna boha jaga para ekbar khara kuribole request kuri ase. Yate ahi kena ase na nai? Sua Konyak. Nyang, Maibang Nyang. Pe nyira, Nyang. Yong kede. Kapchang phai i gok kanyu pagai, langpung sa ihan, alai sung baba ka, Papa B Nokthai, VCC Yongse, iba bu ka, Papa H Yongko, Lamen Pang Planning Chairman se, chichi ka hibak. Kapcham kapcham i an singa si, hibak ap nyi ba. Hibak ka chang te binang ka, silang a yong kanyi pa, alai, rang tim si si nyu ba, so. Rang chong pa, ta bu ka, u sing mu bu, ate so, ama. Chennai yan shu bu, Chief Guest, Guest of Honor, hada. Rang chong pang mong sha ka, pang pa, hada. Pang Chairman Secretary mu da ba, rang chong pang, mu he yang tho, so. Alai, rang chong pang, tang nyi be se ta ne so, yi kha shong pa tho so do sing ma, sik pa ye u sing nyi ba, hada. Ching yo kong sung ku bu, mai pang tho, yan pa u ba tho, misik pa ye nyi ba, yong sei nang lak, misik pa ye nyi ba, yong sei, council, yong sei ching ling mat ka, am pa ka, mong ong si ya ba ba, i nyi ba, haba me cham me so am pong ka gang en do e mui manan. Halai, sini, pang gi ba, chik shu mat ka nang tong sha yen sing ga si nyi ba. Chini mugang shong gang tan sham pui ba me tan sham ka, me cham pang gi chong pang ba. Pang gi chong pang he bak ka. Pang tong me cham ya nyu shang ka. Lo mi haba pang, lo mi gi tam te khan. Haba pang lo mi to shu tek te khan. Namai pa gang pai lek gang lek i mang a mi pang to lo mi tam te khan. Se haba kai. Pui bu am pa he ba me tan sham ka, haba ching ja ka shan he bak ka, haba kai to shu te kai, yu am pa tan sham ko te ke. Si cho, shang sho, shang pa chinai tan sham ka, se, ve shu shing ka, chinai la kai pa, ya han haba ya man pa ba. Ha cho, chini tang ha ba mu pi, haba i te kai. Tu han haba, hi bak gang pan koi pe da ki. Chinai pu hi ba mei, hi de ko pang ki ya. Gang pung long i ang pe se ya, gang pung ha ben yet ha ben, ha chi at ko pang chi ya che yin te ke. Si cho, shang sini, chini haba ka te ka tu te haba pang a, ten sham hu ki ni ka, pang se ni i, se, haba kai, nyu han haba pang ge te pe ke. Hanang ka, sini, chinai, rang chong pang mong sha ka pang pa, rang chong mu he yang tho, nyu pau tho, pa pau tho, am pung i haba kai, nya kai ka nai, tan sham hung nyu wan sing ga si, tan sham ni nyu wan sing ga si ge te pa, long i mong mai nya bai, mong ong si te nya bai, yong sei, ching shu, ching lung mi ding thai bak ko, lo mi haba pang ge te ko tu, lo mi haba pang tai te ko tu. Se, long i mong shang ya ai, ang pung chu de han de ya se haba ka nyu ai ba, sini haba pang ta ba kap chan ko. So mong ong si tha yok pi ya, ka gang ai mo he man, se chin pung haba ka te sa. Mi nang ko, shang, chini, nyu hi ba tho i, chin pung i nying han haba ko ni ke. Haba pang yong i ge dek ti, nyam i ge dek ti se. Chimbung ai haba thei ka, pang gang lam na hu i, chimbung ai na tu ke. Si cho, haba kai pa, pang yu sing ka chimbung thai pa na to ai. Haba thei ka, hu ba thei ka, chimbung i, pang gang lam hu a tu chima. Chenai nang lak i, pang gang lam nying a long pa ni. Ching su ka dik pa to su lam kong nyi be. Si cho, pang ka dik pa to su kong nyi be. Hanang ka, haba kai pa pang gang lam cheni mi cham hu a tu an sang ka. Chenai, pang mong sa ka nyu ba, nang lak ki haba pang gang lam nying a long ka. Ha cho pa hai che thei, sini, haba kai pa pang gang lam hu a na su cha. Sini hama nyu pa, pa hai che thei. Chimbung i so, haba pang ge pa, chimbung ai ma ki ni yok kan. Haba pang ni ai lei sa si su sing ka, hama nyu pa long si sing i haba pang, lei pa ni yok kan. Hanang ka, pang ka nyu pa, otap ka thai he bak ka, pang su ka haba kai thai nyi be. Lam sam ka haba kai sa nyi be. Pang tong te ki bak ka haba kai nyu nyi be. Pang nyu pang pa ha he o se chimbung i mi cham. Ha thei, pu sa thei nying a long hu an sang ka. Chenai, hei ha thei. Chenai nang lak thei, ha thei nying a long ka ni. Si cho, chimbung i ha thei lam hu han nang che ye. Nang i otap ka haba thei ma chu te na tha te. Haba thei ka haba kai bu gang lam chung cheni ni i mi cham long an sang ka. Chimbung i, haba ka tam ma a ka du pa haba, pang kan sai dan. Pang kan sai dan. Hanang ka, hei ha thei ka, haba pang kan ni sai han sing a si, haba gang lam ni sai tik han sing a si, chimbung i haba to su tik sa. Pang nyu sing ka mi ding u ba, pang nyu sing ka, sa pho long gat pa. Na mai tik han haba pang ka tik pa. Mu hi man nyu ka yo haba pang tem pang ka ching pa. Hanang ka, hei ha thei ka chimbung i ok pa ta si, chong ban lam ni hing ban han, ha ta ba, to su hu ai chimbung i tu han. Lam sam nying hu ai chimbung i long hu sa. Ha cha, chenai nang lak te, to su mei ba ba ka, ha ta, to su ka mei nying ai chimbung i long han. Ha cho sini haba pang, ve tam dek ti, haba thei ka haba kai ba, chu te na han te ok ti, sai. Nang ai mong tang ka, chimbung ai mong tang ka, haba te sini yu chuma chimbung haba ka chai le sa. Sini, haba pang ka, pang ye te khan sing a si, haba pang su te kai, tam te khan sing a si, long i nyak kai kan e to su te ka sing ka, ching su nang lak yo sa a ni pa. Ha ta, ok pa ta si ka chen pa haba to su se lei ta ba, chimbung sini te ka tai te be. Sang, chenai ching ka pang su a li ni pa. Haba yong se a mei pang. Lum ba pang ha ko ni su, ha cho yong sa mei pang. Se. Chen ba hang ko ki ya to su tek pa kai. Ngui ka ni ba ngui ka ni thei ko haba kai. Ma ba pang i, ma ba to su tek kan sang ka chimbung i, sek te sung te ya chimbung i ma cham tek kan sang ka. Chenai nang lak, hu cham mong cham ta. Chong ka ni o se, halai, hi bak ka chang te ba nang ka, halai sa so i nyai. E ta yang so ma ni na la nyu chu ma la hap lang sa ma se. Gang chong pang mong sa ka pang pa. Gang chong mo he yang te. Su su gong gong si. Mo lo phi bang kai mo he bang ka ang te se. Yong se ching ling mat ka ngai haba sa. To i ni ba. Ka gang i ni to i mo he man te. Ngai tham si si yu ba. Gang chong pang. Apa tau ba. Using sambu. Ada so chief guest, ada guest of honor. Ada planning chairman ni mo te ba. Aba, gang chong pang ka nyu ba, lungwang nang mei te, ampa man pa te, ada lai man te, ada haba huba te, ada ika siang te. Hama cham mi. So gang chong pang ami nai ka ne ye ka ko kai ha. Ujung ku mo lo song ya na nyu ba ye ka te. Uba lai, uba i bu pang e. Ujai e. Nang e, sei. Nyak kai ka ne. Am phu ngai nyu hi bang mo. Jai hi nang mo pong jai nung. Suk bang ang ni lai ku ba. Yi kha te. Am bi cham ni so. Sun pa. Pai a jai na, jing su ka bu. Ate so, jing a ka sen mu bu hai pa, mai bang te, me sik. Apa gang chong a mi sini bang ta han kap chan ka, nyuk te bu sang ka. Ngai sik pai kai, ham lamen nam mi, am ba mung ong si ya ba, ta ni ni. Lamen nam long ba man ba ka mai, sini mi sik ta pai ta su bai su ta. Pai ai haba kap chan ka hau ni ba sang ka, am ba ka, ka gang pha chi pam ba salam song bu ba ka ha, ta ni ni. Ka gang i. Ta pai ta su bai su ta, nyu ba gang chong bu hi yang ta. Gang su le ta kai mo lo ki bang kai ta ba si ba ka, tu tu e, sai, te ngai pu pai ha pu man ha song bu ba ka ha, ta ni. Alai. Haba ching ka council chairman ni su ta. Sau lung wang nang mai ta. Me sik. Mo hi yang ta. Mo ai thai ha to. Kap haba kap chan ka hau ni bu sang ka. Am phung kau long min mong mai ba ha. Lamen am i tan hi ni ba. Mong ni cham lang ni ya haba pang ni ngi ok kan. Si chau. Mong cham ba nang ka ngi ok ba pang haba ni ke. Sam nyu, sam tang, me sik lam nyu sang ka, haba kai ung. Mai si yum bong ni ba, si mai ba ni ba, ngai si ni ba, haba ba ba, ka mai ni ba. A te so, ha si gam ni ni ba, a ka ki mong ta mang ka ma, ha si gam ni, ha si gam ni ni ba. Am pa mong cham su ba gai ba nang ka, haba pang gi ok ba ni ke. Ha nang ka, am pung long mong mai ni o. Haba ke mong cham chi chong kai. Nung haba bang sing gai si sam ni gai tu. Nung a chung gai tu. Nung sau bang phang gai tu. Nung ma ba gai chang gai tu. Si chau. Nung i ai. Me mang te ka mang, mang nung a mang chai. Tu bai nung. Advice ni su bo si ni. Haba bang tau nyu cha che ba ka lai ai su nung ok. Sau ung ha ne yo. Ai mang tau a mang chai te. Na che na te. Mui la hi kiu ni su yo. Su nung ok le ya su nung ok. Ha ne su bang tham bai tau tuk ja. Ai mang tham man chai. Ni kau ni tham yo su nung ok ba chung yo gai ba nang ka. Chu chau haba bang nung nau chau nga ngai nau chau nga haba bang dia tam te. Man pai sai tan jam ni a cha ali yu han. Gang pum i ya heng long sakai ti kulisan lam lam i nung a nung ok. Chu chau haba bang ka lak ni heng i tan jam jam ali nga sai yu han. Chu chau haba hi bang ma nung long tai sing ka a se e. Haba bang gi bang ma ngai advice mu wau ni su nang lak te ka. Ngai hi kiu ni su. Ngai ni su ngai nang ku ku kau ni su sai. Nung i bai bai lai bai gai si nu han. Ha nang ka. Haba kai bua. Sa bai sa bu mong cham he bak ni ya. Nung i ya te ngai. Ko operation suan a sing ni su. Na tang. Nung ni su jong gai tam bu ki e. Tam te a che. Se gai be nang ka. Sini me bai ta gai tai. Mong cham tu ke bu ke mong ma nya. Ha cha ong i han ja gai be nang ka e ke nya ngoi kan ni e ka. Sa bai sa to mong cham tu ka nyu tu e sa ha tha ni nya. Pu mu ka lak ki la meneng meneng ka ma ni bai lak ni su jo haba. Bang ki bu kai ni okan. Muk ni su jo ni okan. Sa jo mu ba mu wa sang ka ni su jo mau ni okan. Ha jo yam pum, yang yam pum ka nyu ba, meki sung tong chang ching ka mai na tang. Ha tu ka mai nyu su bu gai bu nang ka, sen yak se chen lu tai ni ke. Se haba kai eng, sam ni sam tang ma ba ma ba sang kem pa neng ha tu ngai. Nyu su bu gai bu nang haba bang ni. O, ha nang. Sini mun ni gai. Ngu kan ni ko ham ni bu ba ka mong cham tu ka sa ba sa ka nyu ku tu, sai ha, tan ni ne. Nung ka me bu su bia, me ba society gai an chang gai chau. Nung ka me bu su bia, nung lam huk lam ba lang kan ti. Sa sam ami, pa tapi, bang ami, bang ami, nung ka me bu su ai ni ban. Nung na tang ku ngai ba gan ni si application kap raman ni gai. Si chau culture, custom gai bi nang ka, nung ka me bu kung su ai ni ban. Chi chau, nung ning ka haba me bu ya ban che ya che nung nyu ta, chi se me he wa ya ni gai kung ni ta i nyu che ke. Haba kung ka nung o chung no bu. O chung i me cham nung ka ngai ka si han chang ka, nung i ngai ka si che ngai ka tung ni ke, nung ka ni tung nyu. Ngai nang ka si cha nang ka tung ni ba, ngai ka ni tung ni ba. Ha nang ka, u pa mo pu gai han chang a gai tu, o chung no pu, te gai. Gangchong amun ne gai. Ha cha ong ha do yong bu gai na, Gangchong am gai sa. Ha cha pau sing gai si ne. O chung na bu ne gai han a sing na tang. Nang e ye, ye yang e si han ki. Haba o chung e nang ki ni tung ni ba ha cha cham pa ke bu ku ba tung ni. Haba chen ni mong chang ya na sing na tang. Kung e nang ko lam ha pa ye mai e pe nang ke. Che ba. Nang i, o ngai yu kung i che ba han nang ke ngai mo ba society ko hau han chang hau chau. Ngai lam ha pa ye tau te kai tu han. Sei, nang ngai mo ngai ngai lai mo ngai yu han siang dai si ha. Ya sa. Mat lai bong nyet, an bet nyet, an pesat ni ke. Pecheu mai ba, pe ka pecheu mai ba cheu nyet. Si chau, na mai ba, pe ka pecheu mai ba na cheu ni sei. Ha nang ka chen phu. Ha to ni ba chen Gangchong am. Ku nyei si sa, ku nyei bang. Pecheu mai ba, pecheu ka cheu khun ning khe tu. Si chau, pecheu na mai ba, pe na mai ba, pecheu ka, na mai ba, na cheu khun sing ka si. Te khe sa. Ka mai mong ha ga tu. Shu. Shu ta bu shu to ni ke. Phok koi gai shu chau shu to eng ni ba. Shu to. Chen ba ge jeng ni ba. Shu chau. Okin. Chen ni koi chak ba okin nyak tu ni ba. Hapa phok koi gai shu chau nyak tu eng. Ha nang ke, haba nyak tu ba, o chung chen bung tu phong chang o to. Che chau, shu to mu kai shu si nyu, haba kai ha. O chen pang. Yu a chong a dan ha, sin na tang. Nang i ngai nang te e, ngai ning nang te e sa, chi bu hu nang te e sa. Chin phu ngai ke bu yau chi nang ni hu chi ma. Ha to a mi cha mo tin ni chong kai ye. Che chau. Nang ba haba khung ke, bu hi sak nu ni ke, bu, Gangpung u ai nu ai dai ni ke, che chau haba bu ke, nyu ba lau, me che mo nu ma nyu. Bu lau me che mo nu ma nyu. Nu dai bi sak bu chang yong sa le, lak, sing mu gang i bu ke, nu ai lu dai ke. Haba hi sak bu gang haba lau ba nu nyu an ma yo. Che chau, nu ai dai ba, bu kau, lau ni ke bu lau. Ha nang ka nung a tung ai, hapa bu lau ni ga hen sing da si, ka sa o. Chak a belai phong cham, a ta an ben ya tu bu kai. Ching mai ki hi kun pam ke ya, sang ai ba pai ne. Ka gang ai ba pai ne, sang ai ba ka gang ai ba ke. Ching mai pam pa ha ta ki hi kun kam ka gang ai ba pai ne se. Ngalai ba na pai ni. Nang ai ba ku fu ai na pai ni. Chin bu ai ba na pai ni. Se chau. Nang ai da ngai ma cham chi si ni wan sang ka. Sang ka gang ni chen ku gai si ni ba moi mai sang ai ba. Ki hi kun lo bai ka ni. Pam ko bai ka ni. Nan tu yok ko bai ka ni. Ka mai. Se bai ka ni. Ha nang ka. Chen phung ni. Sang ai ba moi man. Ya nang ka sa o. Se. Malai sa a lamen bang mang ka a ye ka ni ba. To ba lai. Ham lamen bang ami, Gangchong bang am ka, ka gang bang ba salam, i ai, ka ni ba. Ka gang ni Gangchong mo yang te, long bu man ba kam mai, nan sang ka ang te, se, malai sa am ba. Thank you. Kapchani, monglam da nyik pakai, chinai, lam mu bu ni humai se chin ka ma ba, mong nang thung de ba, chin ba gi, chinai mong ka, tuhan pui ni singa si, haba pang, haba ya chinai custom, de so, chinai tradition, chinai culture, haba ya preserve gai tuhan, chinai chairman humai e de ge, de so, haba, ka ngai sa um si, so lamen, planning chairman humai se, lamin pang kubu humai se, maba edaba, anche yangyu, ora sumung sa kangi, anyai, muhiman de, halai kapchan kene si halang mo, long inaga halang mo si, halai pai bijan patu hanai se, mai pang ni so chin ka, sini kapchan ka, hibak mani jibanang ka, Yongchong pang am ka, minute 5, ihin singa si, haba nyai nya hibak, sini ba. Sini bini kai bukiya, mani song ya. Nati na logan. Nok na yan, se mulang tai. Nya ye, pok ka ya na pa ja. Sa ba ten ki ya. Pok tai bang ki je ya, ma. Hai, hai. Ten, lai ki ma. Ma, sang, sini ba kap jan mo bu, ata yan su ba ni, ata, gang chong pang mong ka bu, kung mong gang phang a yan a yu ba, thai ba ba bu sap te, lai gang sap te. Lu wi u ngui su te ba. Be si, si ko si nyam ha te ba thai ye nya ba. Am ba ka mai ka. Yong chong pang i. Ne pe na lak ba. Pam ba salam. I ba ha. Ta ngui nya ba. Sini. Long i mong tuk gai ta de chin bu. Ka si gang mang chi ga ba ki. Se mong um tai di ni ke. A cho hi bak mai tang ba ka. Chin ki hi bak mai yam ba ka. Chin ba ka mai ka gang ka man ki. Ya su sa ma. Alai. Pu sa. Yu tai ba nang ka. I ha meng ka. Yo. Yang i tan ba kai mai bang si bong chik te. Cho. Yong chong i vi ha ba gang chong ba. Yong chong ai ba. Ha ba gu ke mat ke phung ba ke bu lu hi u. Lu hi u mat, li hi mat ke phung ba ke bu, yung ni yung ni na. Li yong mang yong, yong chong i nya ba. Ya chim mo, me sang me i te chong. Lu sa long sa ka te te ma. Sini, ha kai ke hi bang mai tang ka, long i mong mai nya bai. Ten sa di ya ki, bi nu pa ngon ga. Mani song ni ten sa di ya ki, yang pa cha. Ka chok sa nga sini ki tu pa ten mi sik ta yan ne ni. A pu sa o ma tai ha. Chin bu ngi, pu sa ti kai. Se, pu sa i pa ka pa ngon na bang ni. Ka chok, sang, chin i bang nyang bang nyang i, lai i ha na chin ni ba. Mi chi pu a mi nyang a tu, bo mi ai pu sa i ning tai ni ba. I a tam ti nyok ai lai chin ai pu sa u nang. Yam ba chi chin mu i ba, i han na tang ha. Sang phi bu long ma chin mu i bu ni pu sa na tang ha. Ka ba. Ung a ma hi tai ni ba. Ba pam han am ka ngo na pam te, na pam han am ka ba pam. Se yu tai ni, gai ba ki sa ma te. Pu sa ka tu ba la ya. Yong chong o ma na hup. Se. La men gong chong hup. Se yu ka tu. Yong chong, i chi man ni yong chong, sin yok pa o ma no, ala um chi. Chang a so bang su lo lo i. Si. Lo lo i. I ki chong o, si cho. Me te. Si yung, yu ta nyo ba. I nung se ki cho, bu i bu am ten ka, se chop che lap, i che nga che. Ka in yong nyai ngai cha ba cha. Ngai bi hi bok ka. Sia pang nyen yu bi ya na tai. Ta sing kung yu bi hi bok ka. Wi wi am chum a li nga ka ai, muk i phang pan tu si bi cha. Am num ham mun hi che yo ni i te yo pan mo. Sia ai ye ni pe. Bu bu am ka mai um chi pang cha ba cha ha chi ha na. Ha na yo, tang ha chi mong ai. Ha na yo ge sang ai. U te ba. Yong nya, yong chong ai ka pu ha tung kung ye ka. Ka ba ching ya sha, chi cha ba cha. I cha ba ka, o, ai tu. Chi ki si ya na chu nu ka, chu nu ka si yok tu chom chi ching ya sha chi i pu si ya ya yok ya yok e ta. Ya shu ching chom shop cha. Ching chom shop. Si ya na ya ok. Ching chom shop i chi mo. Gong kung an ki ma yong nya a yim shop. Haba ten kung shom ki ya yong nya a gong kung an ki yim le cha. Yong se yu ku kha ka le yong cha. Si ching chom shop. Bai ka ang. Si ha ching ya. Ma yong chong ong ai. Pu ha chung kung ye le ba. Kha ba na to i ba. Pu ha yu ba. Ha nyak hi nga sui ta. Ba nang ka. Si yong chong. Ba ma ma shan to ong ai. Ha gong chong pang ki bong. Lo ba le. Pu ha yu ga shom ki bong. Shom sing wa ha ko ai bo. Lei ta bi cha. Lei ta bi ka chu. Cha mung chu. Ha. Kung hi ong sum ching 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 nang kan. Che chom i. Ching ong ya ai tu bai ka mai ang ta lung hi ong sum ang ga shong. Che ba ti ching bi cha. Ba si ya. Lung hi ong sum bai ki ya. Shong ya na ni. Che chom i. Ama. Yong chong ka bu. Ya. Pong dong nyom i ni. Pua chung i ko pu kung ye lam pu yom. Ya si ya, ya ki ngai a chan a san. Si ya, an han si ya, a chan ko pu, pu cha gong. Yong chong ko pu, pu thi nye. Chi chi chi, chi cha. Chi an han, si yu ki ba pu su. O nyi pu kai. No nyu kai yo ngai kai. Sa tu ni chi tei kai. Chung chak ai, ni chung chung yong chung ya. Tham chi ka wang o ap tek sa. Sam bu bak tek sa, chi yong chung i tham chi ka ngo ap. Chi ya, hang sup, hak, ngak sup, la kai di ya ni jam kai. Ka wa ni ki mi sang a gai chi ma si ya han ni hang ko. Chi nya. Wa hi bok ka tham chi ei, pu ching tuk, i ka pu sam tok. Ong hu yu bai sei ga ai. Man, ong pi tuk tuk te, chum cham ga a tham chi ei sa, pu ga ai ba, pu ga sa, pu ba, a na tu, lei tai ba ki shou, yong sei, tu lei ni ki sei cham. Ama yong chong a yang ok ong. Ba yong lu yang lam ka siu ai la ye pen. Ka sian hat ka bu yong lu kok pong pa ye ong ni. Ye u long sho ka bu yong ching mo lak su hi bo we yong ong bo. Ye ka bi cha. Aba ka bu he, shou, lai, ka cham gam, cha ba cha shou, ya chi mu. Ong ha, bang kong, yong chong ba, yong sei gai. Ya chi mi ka yong sei gai, ke ye, ke cha. Aba su chu he, yo ba ying shou, bu he nom la, cha ga hi bok, ke ying, shou, shou, pa ga mi yan. Che shou yong sei ga, ya chi mi ti, chu ha chi. I te cha yong chong i, cha na ga than tuk, yong hong tuk. Che, ha chi ki tok, nga. Shou ma gong shou dai, ngai bi ki bi nga, yong chong ong te. A to, i che, i te ki lei ki te. Che, che, che. Cha pa, nga na ga nyi pe, ki chu shing ko le ya, bu kap chan ki te. U ba yo te ngang ki te. Ye kam han na gai ba, ke chong. Haba pang ye lang te thi men no, yong chung mai thi men ba, siang ye yan tu. Anang ka, gong chung bang ko, siang ye si ba, se thi men ma kong. La man yong chung ai la man gong gong la ba. Gong chung la ko la man. Ma hi gong gong la. Chang ai de, chang mai la ku si mong yu. Man bok ba. Ku sa ya ha de. Chung. Hi pak ka chang ka ye tai ku ke te. Ko ba. Pang thu bung ching he ni ba, ching he bung pang he ni ta ching sia ka pang he na ka ba ni bu ke te. Ngai bu man ju pa mai ni ni ba a ma. Pa mai ni bu ke te ya. Ngai sang ye ta yong ko. Ni ke ni ji ma. Ni ga ji ni ni ji ma. Khi bak mai ka so tin bu tha ye. Bu sha nang ba. Jing ka bu bu ga mu ya. Lam phu ma ta yan. Ka chu na ma ha na. Sha li na ma, ha li na ma. Ha ni na ma. Ka i bi, si i bu ka te. Ha. A mi kat tuk chong, ha me ba he chong ka. Sha ba. Anang ka, hi bak mai ka, tan te sha ma se. Wa. Kam ni ba ni ga ba, to phong ni ba ni ga ba, hi bak ni si ba nang ka. Yong chong a sha a. Ha chik ka shu phong ni ba. Chu. Kam he ka gak sha i ji yung he ba ni i chung he, ni ga ba am ka jam le yang. Ha na ka ngai yo, i ke be. Ning malai bu gu ha te i tam. Sham pu ba ta nyam bu ya. I kon chong bang ba. Sa yong ni te. Kan tok shu an. Ha ni chu te ki cha dong mong ko yam chu ko ka che he tang. Lei, sabai ka su pa nang ma su pa je ko ngai tha ma yu ko nang ni Gangchong Pang a me chen. Gangchong Pang ka nang ni su pa dai donate to Gangchong Pang from Gangchong Pang. Ha. Ko ta ni pa yim pi la bu sa, yim pa thui ni ngai ni pa jong. So, chin ka mane, chin ka dai hana ka long i mong mai ni se thin tu ka, mong mai la ap sa nyu. Nai chong to yan te pai ni ba, su he bak ba yu nyu he jong ba su. Yan cham pai bu ka kap chan ne su jo. Ne su le si jo, so Gangchong Pang am ba so. Long i hang man ba, lam gang ki hanang ka. Gang kai gang ki se chin he bak ka su le ba jong, gang mai da de ke. Hanang ka, chang so, ching ni he bak ji de ke. Hanang ka song ba ka nyang ni ba. Amikhan program to olop din bi kiba hoba olop joldi khotom kuri dibo ena bhabise. Hoile bi apni khan bi long journey para ahise. Aru Shuwa village para bi apni khan ahi kena pahunchise etu para Gangchong Pang khan para ami khan para apni khan ke welcome kura etu bi janai di ase. Aru apni khan pahuncha sat sat time bi mangi ase. Din bi bhal ani dise. Etu para apni khan ke bi 2 minutes dibo, first Nyang bosti khan ke dibo, etu piche de, aru Shuwa bosti khan ke 5 minutes. Etu part tu nokoribi koi kena, duita bosti de time di ase. Long yang ki ba. Ada Gangchong Pang om. Ada kami chairman si yong ye mai ba da. Ada ni ada. Ada thai ba chen cha. Ada ching ching ha ka bu. Long i mong mai ye ba he bak mai ka. Song ai bu hi ba. Om. Je te chang te be he bak ke dang ko. Je te chang te be he bak ke dang ko. Suk ju hi ma chen yu bu ke. Aje Gangchong Pang ki china. Aje ngai ye Nyang Langchong Pang. Gangchong Langchong. Mane long long i ba Langchong Pang ngai ya. Bai da he bak ke. Ha ke nyu je sang tha si. Sang a chen chen ja ki. Ha ma nyei ba ba mai ba nyu han. Je te sang te he bak te dang ko. Ju hi ma he nyu bu ki. Sin ni dang a ya. Ama hai ya de. Mai ba ba he nyu han je. Ku sha long ya ni ba jong pe ya. Ku sha a je ne. Ka mai ni ngai ni ba ku sha ne ya. Sin he bak ne shu ku de. Meaning. Mi song ni ba pu ba. Jen bu ba. Haba, meaning ya siya ba, chin ba, ham tu siya. O nisina, Shuwa khan ke time di ase. Chairman, ama 1 minute mangise, tai 5 minute dise, ekdom khushi poa to. মই ইয়াতে খাৰা নহ'লে নহ'ব কৈ কিনে আজি ইয়াতে খাৰা কৰি আছোঁ। Ama khan aji pujote 5 baji pra uthise. Hoile bi adha rasta to olop tok paise, gari rasta biya howa pra. Hoile bi Konyak pra to aha to olop thor to ama ahaise. Sewa bosti pra. Apuna khan invitation paise ama khan logote. Ongchong Pang, Yakniu Pang. Etu duita morung nimite etu kagos likhi kena ahi jaise. Etu jaga te kone sikhai dise? Sewa khan koi kena aji ekdam moi khushi pa time apuna khan logote Phom kotha para kobole ase, hoile bi hona to sob huni. Hoile bi Nagamese te koi dibo. Upu khan, upa khan, ki nimite etu jaga pongji kena, chappal nalagai kena, juta nathaki kena, kapor nathaki kena, kineka sati hoi kena thakise. Etu program te moi aji tok, etu jaga te moi pongji ahise. Upu khan bhabana tu na, nahalaibo, ama khan eki logot thakibo. Etu bosti te bi mai thakibo, tai thakibo koi kena ama relation bonai kena ama Phom jat te kiman jaga te bonai ase. Etu nisina aji apuna khan nisina namatile ama khan najanibo. Etia purana pura puri khan to sob mori jaise. Etia notun generation ahi jaise. Etu para ama khan nijo manu bi najana time te aji apuna khan ama khan bhabana kuri kena mata para ekdam khushi pai kena aji kali bosong bi eneka ketia log paile bi sewa te mai aise, tau aise koi kena jani bole etu morung nahalaibo nimite ama khan duita morung yate pongji kena ase koi kena etu kotha samjhai di ase. Thank you. Alai chom mi thingthu lang ni hup jai ong bukhi aba so chenai samjong ase tu dak ba ong bukhi anang ka haba thingthu ko ong buko ha mong mani ba. Iman rasta dur hoile bi apni khan ahi kena right time te ahi kena ami khan ke time dia karne duita morung khan ke bishi khushi pa etu janai di ase. Etu apni khan ahai nui kena aro ami khan ke gift Rangchong morung khan ke pang khan ke ki ani dise, khushi pra loa etu janai di ase. Thank you. Sang kapchan a nyu bukai, kapchan phai e nyat ke nyu bukai chenai guest of honor Rangthum Yan Humai sa ihan hanang ka, kaba ka sa ihan singga si, sang Shri K Sidang Phom, PA to DC retired, sang hibang ap nyaba. Am shong bu ba ka, hamai, odap sumung sha, yang nu. Ka ga ngai pha chi ai, mai chi jo mai bu ba, ka an ba ka, pam ba salam, ta ni ne ba. Using jambu, jambu, using jambu, sini ba, pang chairman, using ya ba, ada, sini, so, yan chu bu. Sini aba Rangchong pang. Ye ba, ning ba, tik ba, aba, ka. Am Rangchong pang ye ai nangai tik ba, aba, Ranglam chong, Nyuhi chong. Ka mai, sini, hatau ma thai chang, pa gi, ni ngong nyu gi. Ai ba nang ka. Chingnyat, chingsat, kabu, wisiem, council de. Sip, aba, amai, Rangchong pang mat ka. Yek pakai, pai ki wisang ka, am kong mong mong si, ya nyaba. Ada, so, sang, jela Konyak kabu o, om da, mai pang de. Ba, sip so, hami haba pang ni bai, haba tai gui ni. Jen mai pang de, da mai ke nyuk bu ka, sini hada wai pai ke bu ka, hami haba mong mong si, ya ba ta ni ni ba. Ajik ka, shong hi nang de. Shong hi nang de, so. Masi kai ba chingni chingha ka bu ngai tu. Cho, bong to pang thong, lamin ka bu ngai tu. Shong i nang tu o. Om ta haba kai haba ni ye ka hau min bai ka ba, am bai ka, mong ong si ja ba, ani ni ba. Ada haba panggi ba, haba panggi ba, halai ngai ka kapcha nai si, sa shau ki, ana ngai lu shau ni. Gangchong ka paha de amphong ching ka nyu ba long i mong cham si ada tu wai si i ba mu bu de i ba gan pa ngai haba kai ba pulu kung ya ai haba pang lu kung ye ok bu ka jen Gangchong paha thu ka, Gangchong ka pang chairman i mơ da, haba ka ya, amphong mong cham bu ho mai, tau ok ka ya ba pang lu mong, i amphong long i, mong mai ni wai, ada man ni, ni wai. Mui ka ni i ko, haba ka yung, mong cham si, i bu gan pang tai da, sei, ni wai chong ai tai ke de, sei, haba, pang lu bo hong yo ngai ni ngai, ye be nang ka, chin, Gangchong pa the ka, ade ni the de ka, long ya ba ka, mong mai ba, ta ni ni ba. Ada, Yong sei ke bu. Yong sei, te ka lang mo. Gangchong pang ke bu yi kha de. Gangchong pang ke bu yi kha de. Lamin, Pongto, Pangtong, ada Pongchat. Mai, heng Nagaland ke ida. Kame ya ne dai bo yi kha. Gangchong ching haba pang shu ke bu mun. Kho ma pini ba jam. Gangchong ke bu yi kha. Ni ha de ya ne dai bo. Sini. Ha Gangchong pang pa thui. Ha yi kha de ka mai haba pang tai bo. Ni he ka. Pai ke du, lai ke du, se nyuk bu ga, am, kho hung ma pini ba jam, ba nyuk ba am ba, lai ke bu ga, ha ka long mong mai ba, ta ni nya ba. Ya, ha chi ka, sang, Gangling yong sei, jing shu ka, nyu ba, paha tu, hada, nyu ha tu, ha ba tu, ha ba tu. O, jini, haba, ka dong ni ka, Gangling yong sei, ini ke, ha jong ba, Gangling ngai kai ba, ni shu ok. Mi gai. Sang paha te, nyu te te du. Man ba, haba Gangling. Yo, long ying ba, ngai ba, te si ba Gangling. Ha jama. Mükei bu ga, mi phei ne tha nya. Mükei bu ga, education ga, nlong nya. Hada chat ga, man e si, ba ga ne nyong nya. Hada mi hen ma, ha yo ha kai, ha ngau kai ba te si ngong mo. O Gangling yong se. Aya, sang a, lo bu, lo bu, kam ka ni bai, si i bi ya, lo bu se ni, se ni la ta ni mo se. Ka dong ni ni ngai ni si. Jadi ngai ni shu. Gang ka sha bu kai. Lo bu lo bu kai. Sai ka bu yung pa ngai ka ta bu. Ki sap kai. Sang a. Shu ai bu bu si nak tu. Ha ke. Ha jo. Ngau kai. Gang leng yong sei. Yo. Haba ba. Jat ko bang. Nyai te sian mo. Hada, Nagaland ko nyai te sian mo. Ba. Ni ba the. Haba the ba. Education ka ngang ngang kong kong. Jat ka, jati ni nyim, sang ta si. Sang a, jen ha dong ma, thai a nyu ba, jing masik bai ka ba, ha the, thai ba yo. Ka mai ta ye tang. Jen phom jat ka, gang tim ko ba sia. Jang jin ni tha han. Makai ba nyui bai. Hung mai ba e hui. Dai si bai. Nagaland ma, ada, ante ma, man e si, nyung nya. Ya jing, gang jing, tam lo. O phum cha di ne ra bi nyu. Ha ya nyu ba, ning ke ngai ke nyu bai, ham ba ha ba te. Ha nang ka, o sang ba, ha ba te, na ba te. Lau pui ang ha ba ha ba te. Makai e da education ta huan, dai sian, ka gang ka phop tu, nyi bai ka gang ka phop tu, hada nai ka lo pui ha ba ka, ka gang sa gan tu, hada ka gang ka phop bai, ha nai education yam ma tu, hada ha ba ho mai, mi ka dong nyi hen ma, yong kan. Ha nang ka, sang, ai long mi mong ba tengah te ni ba. Chen ha do, phom chat ka, phom chat area ka, ching cham hai na ran. Nyi bai makai ba ka, nyu, makai ba ka, e long hu ba. Ada chu mi ka gang nying chu bu kang, ha ba te, e chu ka nying. Ada Naga am no, tok pin chi ok ba. Te gai ba nang ka, sang. Chen, nai ba te, ha ba te. Ba te, education ka, te hu du, hada, haba, ching hu ka, AC, STU, sei ham ching ngai hai ye ba cha, sei cha ma, ham ching yo, nan nying i gang tum hai pai dan. Ham hai ye, chi ni tha la yo, sei. Sang chang han pa, ching cham mai, gang tum gai che, chin pa i ta, ha ka ba, chang nung ba ke. A che ma phom ma mo ba, mi, ka bu hen ma, tok pin tia. Ha ke. Ha jo sang, te le te, te shu, gang leng yong se ching shu pa. O la, gang chong. Sia, gang chong ai tu ya iban. Wan tong pong to la min, pai ne ta. No. Makai ba ga, ningai ha, malai ha, chu pong ai ha, makai ba ga, chu, pa yo ai chu pin ga le tai na. Hada gang chong ninga, chi na, makai ba ga, ayang nga go. Lo bu, lo bu ai. Ka ti gai, mu ai, pa ngai han. Ni ai cha, mama sang ka, mili gung la ha ai. Hada, am phung i am phung tok te ye. Sei. Jaban ke bu, yu bu u ha, choi. Ha ta ha ta ba nang ne he si, nyu a ke yo. Education lam ap ka mai pun na ya. Haba gang ling yong se jing shu ko, jen gang chong ko. Nyila. Education ki nyila, da service ko, hakai bi ne man ibu ko nyila. Ni shu. Nyu ba de ka mai to tai ni ba si. Lo bu ha jira ti ka nyu ba de ka mai to. Aja ma shang ba, am ayang nga bok bi, thuk da ha de ko. Sia, thuk ba de o, thuk da nu ki mam. Ha nang ka ba, ningi ni e ok pa dok ka. Lo bu ha bu ba, kha gang ke, te jen ma, e ning ba kha yo. Aja ma, ha de ningi, nyi bai, na mi ya ma ka gang ka pho. Ka gang ka pho pai, pho pai, nga lei ha bu, ha kai ha, chok pa mok pa, ha ha nyi ngan, de ye li ye te dang hu. Ada, ba ba, pa nyi, ha ba education ko, mai ba ba ka te sian, ka nang yo, mong ka te hu du, te si ba nung, nyi ba yo. Pho pai ka gang ka pho. Ha ba ba pa jek jek ka. Ha te ha. Ha jo. Ningi yang, nyi yang, ba yang, ka gang ka nu pho pai ka. Ningi ha, education ka, na long ka, na sa ka. Sa nga, jin ham ka gang. Sa ya, ha sang ka gang ki ba. Mani yong ni, bui ba, bai ba, mi ya. Yong shu bui jong ka kham ba. Ha ba ka kham shu ja, mo hei ma ni che. Ha u a sim. Bong hi a lam ma lam ma. Sei, ham te nu ba. Ha jo sa nga, ha te ka mai, tu tek te. Ha jo, jin ham ka gang, jin ning bu ka gang, sang ka gang. Ha ba ka, jin ba i, ho tu jang. Ha ba sing, ha da, nyu hi jong sing. Ho tu bai ka, ningi pho pai, ha ba i, nang le tang. Na ja, ningi pho pai, hu ba i nang le tang. Gai ba nang ka, ning ka ngau ga mu bo ka ang ga mu ka. Ning jo kam te bo ka ang kam te bo. Ha jo ning ba ngai ya kam te nye sa e nye i wai mau i ning ngau. Sei. Se ba ning te nyu. Pai ma, ching mai nyu tu. Pai ma, mong chem tu. Ada, ka gang ka, ngai pok tu, ha ba, hu ba tu yang mu sin. Ada, mi phai ta hu nung. Sei, the ke de, sei, ha ngai ka sa sok yen. Ye hu ba nang ka, ha, ye ta ni ba. Ha, tok ba lei am ba ka, am ba Islam. Ta ni ba. Sini ba haba Gangchong pang ta ba kap chan ka. Guest of honor gai si, yan, Gangchong yan gai si se, nyek ba gai si chen ma. Papa mon na gai halang mo, sambu ni hadiso, haba tu, haba tu, ungai ba tu, ba um si, lei ai so mo ba. Mong nang thung ba hada mong mai sa ada, chung ba mong gedeng ba sa mo ba i ba. Long i mong ong si ya ni ba, hada, na ngai sa mong yang nyu to su ka ni, anye, mong him bang de. Lei, kapchan, hai sat ka. Yu ba gai chin kapchan nyok ba lei han. Hon ba gasu, ya kha de se ni ba, halai so. Mahan chinga si chum cham ka. In charge ba, Mrs. L. Lichong, Mrs. C. Phangsing, Mrs. H. Langga si chum cham si ni ba, anang ga sang, ya kha de ka, Gangchong pang ya kha de ka, sulok han chinga si, ampung ke ba, ap ni ba. chu long a. Laipa lan kam chung phong i, pang ai tu pa pang lu hong, hapa pang lu hong ka tai ai to pi gan pa o ni cha. O li hai gang chong pang, gai nyo hu pa gang lu hong. He ong he shi pa i kang pa pang lu hong. O ching shan long gang pa yo, tam ten yong yu tung gai te. O ne ngai yang yo tan lu shi tu shi ma. Nang kam tui kau ha mi hai yong shai gi nyai. Nang bu nang pai nyu hi pa yong. Jai yong ka gang mui man te. Sham lok lai yang mai pa kai. Na chap na a sham yang i kai mui hi man ka nyu ka te. O shu tang long gang pa yo. Gang tem long pa pa nyu a. O ne ngai yang nyu tan lu shi nyu ka te. Ong chat pum li tok pin chu shi tai bang. Jai yong ka gang i mui man pan. Yang ai yang nyu sham mong mong. Sham ka gang i mu pa han. I kai pang nang man pa mu pu ha mai gang tum pa nyu a. O pa pa hau jai shok pong. An ji pa kum ju da pa. O yang nyu la nai shu da o pa ni cha. A ka chui pa pang shung shang ngai ti. He bak yang nyu la nai shu ai. Jeng sheng gang gung la pa gong. Hong chan tap yung man pa cha. Apa ho mai gang shu ka gang man ka ngi pa o ni cha. O ngan lang long pa sha pi. Pang lu hong ka tum chan pai. O shang ka gang chu mai sha mong mui man te. Kai pa ngu pi gang ang mong pau hai au nyu. Jai yong ka gang i mui man te. Yu chim u nyam thai kai shai. Jeng pa nga ka mong ong shi. Gang chong pang ka thai ai tu pi lan pa mong ong pa ni cha. O kang i pa tan pung ta. Yang yu ka shu na la ni. O yem cheng chan tai pa te kau len ya pai. Ka ngam pang lu ta pa hi pang ni cha. Am kong ka ta nu nya pai. Yang nyu nyu pa pa ha ka. Oi mai yang lu shi nyu te. Yong pang mai ka ong pa nya kai shang ka gang i mui man te. O li hai gang chong pang. Kai nyo hu pa pang lu ho. E ong e she pa i kang pa pang lu ho. Monglam taba nyek pakai. Langchong pang kabui khathe. Am miang e pakai khohong ma pani bacham tha sin ki langmo. Longsi sing kho langai lai ai sini. Nihuk chimong kabu minute khunda ung. Chingsi lai le dai ja, ne ai ja. Hibak misu ja chimong long i sang lai lai ni ba. Halangmo amphung i hibak nang mu phimu te gai. Pang su chamai yana ni ke, chingmong ai, hada puni singa ji so, kung ga tokai, khomam katai ba, libu, chat katai ba se amphung, Dimapur Kohima, lai ba, hibak nang su ai se amphung nyok ai lai, sini. Langchong pang temun nagai, langmo, langling yong se jingsu nang lak, ba ga, thong ai, pai ba the ga, maba ong yang ba kisu lok teba, nyai nya pak ngami, mong ong si ya ba da mong mai ba da amphung singa si, te ngai phup ba kohon, ha dan hing ba, amphung kisu lok ba kai, amphung ai ka e yang san mai ba kai, ning mado sing ma, Uba lai jingsu lai, uba lai jat lai, na ja uba pahama, ni bisang ga, haba huba da ki bun ga. Ang ning bu ga mui dai jing ai si, tai ga de se. Hai au se mong mai ba, ampung ai. Kasunya lok ba ampung ai te yang san i bu ga, long i mong mai nye se, long i mong mai nga ha tan hi ni ba. Na toi kum ba sa au, halai. Si ka hibak ngui da benang ka, mi ai sa ka 11 hours ai sa. Si lo mi sinyak tu yikha te ka, kapchan ba phian ngai benang ka se. Susu lang se kapchan mani achiki. Susu lang se sumbai mani achiki. Sinyak hangko ni gai benang ka. Iras haba ye sinyak hangko ni. Pung ba sai benang ka ang haba iras leng ben ki. Halang mo sini. Envelope ko nyang belai mani. Achiki halai fill up gai ba hanang ka. Ampung ai paha the si long ini ini ba. Halang mo ampung mesik pai de ba. Ampung ai paha the ko ija de. Mani achiki halai fill up gai belai. Envelope ko nyang belai. Mani achiki ha pung tu pagi hanang ka sini so. Pa the. Song pa the long ini ini ba. Halang mo ampung le um ba ba ya. Pa the haba the. Chingam hada maba chat kini bisang ka. Am ba le tha ba gai, Gangchong pang ami, hayo se mong mai benga, hana to ampung ka kum bisa, hatan hini ba, kangi, Gangchong jikha, nyai nya, muhiman de. Hibak su achiki, pang am ka. Hibak su ni ba, mani silang si lang ka de. Oh, ale. Yan pe ki su ka de. Amar Maibang, Konyak para, tuita morong hai kana ase. Bisi tol hua para olop red hoise hoile bi apna khan kiman jon ase, khushi para welcome kuri ase. Morong laga chairman ahi kena thakile para tuita morong para bi khara kuri bole request kuri ase. Chinai, Gangchum yan, nyuk pa chin ka ki kun, han pa machami, chin ka thung pa sa, long pa e pa machami, chin ki so halai. Muila om si se 50,000 chin Gangchong pang am su ba. Mong si apa hatan ba chin ba lak ap sa. Alai si kapchan tok bala mai san ba hanang ki hebak mesik sa, mesik yan sang ki jai han. Chini, chinai Gangchong pang ka. Ko oi, pho oi, long ba, chinai Gangchong pang, sinyak, si sini. Yan su bu gai tu, hadu so chinai Gangchum yan gai tu sinyak peni ba hanang ka. Sang kapchan thai si ka nyu bu gai. Chinai, yan su ba ka, hiba khanan hana special guest, chin mo omani ba hanang ka lai. Engineer Chingson Siphom pa ba ka, ihin singa si, hiba ap ni ba. Chimung haba kapchan pang bai ka, hibak mani le da dai. Mia song ni bu bu newspaper ka shu wa si, tha si gang ken ja shu de ke. Si jo mia, sinap tha si ka phom ti si gang kai kan ka se long mong sang ai ni de ke halang mo halai. U bu de gai se ja. Nu ko. Ni ba nang ngai bak mani mo ya. Aro yate song ba ka nu bi aro Maibang. Konyak pra soha pra akan. Ami phone kota pra message olop deliver kuribo. Itu pra phone kota pra koi dibo, itu pra morom pra olop minute karne bear kuri na koi dibi de koi na request janai di ase. Te ngai, Ganyang ka Gangtum su si yu ba, haba kapchan ka using ma bu. Gangling yong sei ka chairman ngai ba, Che Nok Thai. Hade so. Yung cha chairman. Hade so. Lumai hami kanai Gangchong ba mi invite ngai ba. Chingsin ai nyu ba council member de, council chairman ni mo de, council member de. Hade so. Maibang de, masik pai nye ba, tai lu yau bai lai ba. Hade so, yikha songba, Gangchong pang ka bu, yikha de, songba de. Hade so, hama chen mo o mai yu ba so. Gangtum yan. Yongse Baptist Church pastor ma de so, atu yu sing. Yong am ka bu so, youth pastor. Hade so, Gangchong pang ka su bu gai si hama u si nyu ba, upa Heaven. Hade so, unyai Tan Ben. Hama, si haba kapchan ka hawan si ngai si. Pai ba, libu ton ai ba, Mon ai ba, Mokokchung ai ba, Tuli lai ba, Dimapur Kohima lai ba, Tamlo lai ba se. Pai ba hade so. Gangling yong se nang lak. Te, amba ka, ka lang pha chi pam ba salam. Ta ni ni ba. Song bu ba ka ngai ka haba. Kapchan ka. Special guest ngai ching ngai si, nyo ku bu si ngai si. Hama long i mong mai si yong ai ni ba, hama chini sang kamai ngai si ka e ba speaker de ma ba e kan chang e dek tai. Si chong si ni e, li bu kap chan ne. Pang ta bu kap chan ngai ba nang, pang am sa mon e ngai ba nang, pang ki san bu mon ngai, a chiki ta ma ni ba. Ngai haba message a chiki mon a e ki sa, hebak long ni an, sang chimung hebak. Pang bai ka khunda ma se pai ta tai, sa nang a pong u bai teng ta tai. Sinya ba gam chong pang, long in thi mai si, gai nyu hu si ge tam ka bi ya. Haba gam chong pang ngai nyu ba, muk nga phang nga ka bu. Ang pong i haba mong su ba, unity hu ni ba. Ang pong mong cham da ba, unity ngai ya. Haba tau tuk su ba nang ka, tau tuk ka ne ba ke lo tai mang ka yau si an. Te lo yau si an, na tha nung yau si an. Haba ya, chene pang me nang ka, lo tai ya si an. Ha nang ka, sini haba, pang ta tam tuk pai ke, nung i haba ni e ba. Na che mu bu ba hi, chairman ba hi, secretary hi. Na che public hi, leader de ka han hisab na e ba se a bung e ba lang se tai sin, te nyu ma se haba request ngai ni ba. Chini ma ba haba pang ai mani song ni a, haba pang thai ba lai, pang ai ang thai ai sa so ten bu ke, bui bu am chenai. Chenai bui ba mi haba, pang ai thai ai ma ba sok tai, haba in sa lai ai, chumpung ma ba sa chau de de ba sang haba ai, sa lai ai tau ai ai. Chumpung mong cham bu hu mai, haba tuk ba tai ba e ba se ba chen e ni ba. Haba pang ai u de ba ang, bu sa nyu den ba ke. Ngai yo pang si je ma ha yo se de ning ni ba, pang ke bu si jong, u pai u che em bung e ke ba, ngai yo haba ang e ke ni ba. Pang mong ai u de sa so dai ba haba in, sa lai tau de kai. Ha de so, pang ai u de nyu dai gan de, tai ba chini, tan ni ba, tan dai. Pang a sa pan ching huk li si, ni ke. Pang a so school huk li si, nyu tai gan dai ba sing huk li si, pang a ni ke. Ata so pang a army camp huk li si, long i rule ka. San da ba. Haba pang a nyu, nyun bu ke. Si chok chini haba macham sang ko modern ai ge su chang ka pang dung lang sen de ning ni ba. Chini a. Che hanang ka haba chini haba pang la pa meaning la pang ai, pang nang ka mun, pang ai mun tuk ni haba. Nama da gan ching ai si pang a me ok chuma. Gang chong pang a mun chen ai si chong gang leng yong se le pang kuk ali ni ba. Halai ba chairman thei me de ba. Haba nyu bu an ba bu sa eden ching ai si o cham ba ya. Organize kai lang mi men ki si ngai tai ni ba. Me nang ka ngai hau bu huk. 2017, ngai pong ba na 17 pong tu, student thei, sam kong ai tok tai ba, nyu bu ai, chin ching ai. Pong to ba ngai ya tai, chin ba ni ngai ni ba. Halai, hai bak tha si ka ngai pang sam kong bia, ngai ni nyung. Sound ba, tune ba, lo, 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 ni ke pang ba. I ke ba lai pang, che pang sam an bini tha si, lam an bini tha si. Che yo, lam an bini tha si, chin ching ai ni ke. Kong bia, ha mang ya, tok tai kong tai ba lai ngai no me bak ya, sem tan ba ngai ya. Sam u si nyu che, sam kong ku che long disturb. Si jong, macham ngai haba lai, um ba sang ke, halai lam an bini kong ba, ge ka dai bak ke, emergency meeting he bak ke, ngai che so mai lam gai ba, sam kong ba lam tune ba se long ini ke. Che hana ke, ngai macham haba se differentiate, ngai macham haba competition nai, ngai ba nom halang mong ba ngai, um ba sang ke, si samai u dong ba, si samai nyu ba, sam kong ko, oh, haba ya hana ke kong ko nyu ke, si ngai ning ta. Che ngai ba nang ke, haba kai ba culture, che ne pu yam gang lam nama ta kan si ngai si ya, pu o, sang, che ne, upai, pang chung e ke ba, pu o, pu asu gan ka da. Pu asu gan bi long deep meaning e ke ni ke. Sa bak ba, e sa cha ha e ke nyu a sang, cha andas ke case kai ba ha mon jam mi, haba i nyu ke, haba i nyu ke, sa le gan ne su. Sang ba final de. Upa ampung, uche ampung, chingai nyu bu de, especially ampung i nying nung ok. Si chong, long si ngu chong ha lai nyu bu de, ne nying nung ok. Cha long leng nyu bu de, hamung nyu bu de, ga chong, tam lo lai ga chong. Dimapur koi ma lai nyu bu de, tang ka e so. Lan se ni ning ni ba. Cham uku chenai lam me bu uku bu mi bu bai pu asu ke bu ha chen ka chenai Phom area la yan ka dai. Hapa lai ngai chen lan ching ngai ne ning ok. Chen na ngai ngai bu ba ka cham bong wai ha bai tiks mi a kai se isu ta ke. Meaning om si. Sai isu ba ka ya chini hapa pu asu pu yam gang lam ma nama da chemen chang, nama da chemen ki hapa nama da khan chang ma chini hakai ba activities culture ba tu che mai han ki sai. Pang am ka hau e ta nang ni ba. Pang long mai si, ni thi mai si ge ta mai da. Ta ba pang ka gang tham ni si. Hai che ne mon na le bu le yo. Lan se pang ka pe he. Bu mi ni song ni he. Pe he da thai pang ai thaman pa cha. So na ga do jing yo bu da pang ai thaman bu ga sa. E ke ba le pang che. Se che sang so pang mu ko ka da. Na si so pang a heng lam tap chen le dai ba ka rest camp kai ba ha ba lai da. Se na ka chini hapa pang ba si ma kai hapa long mai si ge du ba hapa ka ya gi ya gi no de dai chang ma chini o hapa ya. Chingai nyu bu de. Ka ai hawai na shao bu de. Pang ai tham sha. Sai ru de sin ai tham long mo a sing mai si. Mi nang ka, nang nga ka yan pai yan. Hai bak ka, chingai samsa le pai na no. Hanang ka pang ai ya mai pai kan. Mi ni song ni bu kai se. Ni ba hanang ka chini. Hapa pang yam ma tu chingai hakai ba tuk chemeng hi se ngai tai ni ba. Chen ka so ngai lam i hu bia, ngai heng mong ka tai si nyu ba ngai i hu bia. Chinai pang ka so chinai as a whole, chinai ching ka society a chiki kom chi mai kan. Sang na ka ka mu ka chinai mun ngai ba ya. Society long ni nyu ba. Hanang ka land of society se han e heng jokes. Media ka tai ba chini i ni ba. Heng ni ni de gan de ba sia. Society macham a anchang ka halai collection a ni ba. Society macham long i pang anchang ka halai disunity se mong na cham ba a chiki automatically mong na cham ba lu da ni ba. Se hanang ka society kom da ok chima gang chong pa. Se muk nga phang nga se ang yu da bai kia society ba tabang mam. Haba laksung huk gai da ba gang chong pang society or gang chong pang se da lamak haba ai ai siu gai da. Gang chong pang masik sang lampong i centralize kai lang ba gai. Society, society nyu ba, haba ya gang chong pang, chinai gang chong pang area ka masik nyu ba sang ka kamai huk gai chima halai unity chong pa ni. Automatically manangon ne ba ka halai chin ka heng mong kuk gam kan. Si chong macham society sia hapa club, hapa club, hapa pang si macham gai chang ka ham pang am, ham club am, ham club am se sia halai han tu pan ba mani pang da ni ba. Chini jo sung ni ga si halai decoration halai a tang si ni ba yo. Haba a tang ku bu sa tai bu ha sam ni. Ha te tha si ok chima si haba kap chan tam bai kong ha pu ni ku bu so ha yong song mai lang wang ngai tu sa ni. Mi mi chang pa ka long ni ba. Ha passport ai nyo ba color lam cham ali tha si nyo ni ha ni ke ha sa tan de ha ti so chini shoi ba ka men sai. Ha te lok ram tha si ok chama detail ke nya na tu bong tu. Mi na ke si je chin si nyak pai pai ya. Hum am pai pai ko nyak am pai pai ya. Ne ha pai ya pang ke ya. Ning da ni ke. Lap ke mai ning si je gong ke. Na je uang si je ma so ne the mai ba. Na je so mai sang si je ma so mong cham ba na je so pu si je ma ngan. Lap ke chini yong ye ba. Si chong macham outside, chin chin ga si si foreigner si sa. Lubu state ba pai chan na si lubu chat am. Pai ba ke haba sa ni lap ba me ang si hana ga. Ni ga e bu che, a bu ni lok ma e ga bu chom. Si hana ga, hom sa ma li ga nyang ga, so pang English ma ko ga nyang ga tu. Haba decoration lap ba, haba pu lap ba me ang si che, halai nyang ga si bai, halai detail ga ya tu. Si hana ga hakai ba yo, tu ga tu phong tu, si. Ini ba. Ebak long ini asa ngai sang so to pale i hu bia. Haba muang song wang bu sang i ke bu ga ya tan su ba bu. Ki. Se upu i, upu ampung i, upi ampung i, upa ampung i, uni ampung i, se kai sai sini hama. Chinpung thayok pia. Upi upu ampung. Uni upa ampung, ukui uni ampung. Sam am kubu ana de, yim ching ai. Chang da kam ten ye ba. Si chau, Chumpung i tupung ba, haba huba de, ka gang i. Ani ba ta ba se ba ga. Tai si te sai chen pang amio, ho bai, tan sa ma. Ngalai sa to play. Chini haba, pang yam ma tu an sing ai si. Ngai sang i gaba gaya activities, culture activities ba yam ma function organize gaya hakai tu cha unity chong kan hada sau chenai pu yam gang lam anye le kai ning kon chai ngalai sa haba hama to ni ba pung ai e da yang ka pung ai sai e nyu chima mang tak te ya an hane tong ko e nyu chima ka gang i chen ba anye mui man gang leng yong sai anye ka gang i mui man te. Longi mongmai ba, chini hobai hada monglamai nyik pagai chinai pang kabu, haba gangchong pang ka pho ba, lila kabu sai, chini chin ba, chief guest sikle si na ji special guest sikle si sai chini yan chuba nyik pagai, chini baba mon naga helang mo uni uba omsi, hada so, walai nalbo the, uni singasi, chin yong se ami hada, Phomlam bong i missionary so ma nyuba lebu country, lai out of India lai ta nyuba, missionary omsi se chin ma lai ai, hada, uni singasi, hasi the, sang, exam hibak ngui dai, halang mo, long i, nukung i nyubi hibak ka, so, chinai, special guest, Engineer, tualai, sambu nyu omsi se, mecham omsi se, lai ai se. Long i, chin ga, chenai, chin i taglang i, puyam ngang lam, ajo English ke mecham ngen sang ka, customary ni ke, hadu so culture ni ke, hadu so tradition ni ke. Se hadu kamai preserve gai tuana haba, pang mun haba morong kumuna san ba, maba i deba, long i, mongong si ya ni ba hada pang ami sang, maba assignment su du deba, gangchong pang ami muna hajong, pang su ali, sini, Naga ami haba pang, tu deng ni ba halang mo chen, puni singa si phom khonyak, ti haba preserve gai deba, hada in biu sinyak i, haba culture, haba ba preserve gai sa se, long i mong su de ka dai ni ba, hanang chen phaina tu yo, haba, hanggok i ja ai, lam puli de ka dai singa si, han to i, mongmai si, ya ab ma chami, hayo se chenai, yan su bai ma ba, chen ka thong ba long ba, chung ba sang ga, haba chenai mong ga, nyun si nyuan singa si, gai ba nang lak the, hada so do sing ma thai ba, nang lak ba ga haba, sa, mong si ya ma chami thong ba ha, tan hin ba, halai chen ga, sa, e ba ma chami, hibak nang mo phu long the ga lai ba ma chami chen ga sini, so chenai, yan su bai, special guest uma se chen ka, gangchong pang am ka, 1 lakh su ba ha tan hini ba, chen bai lak apsa. Ito iso lei, o ba the ka, se chenai, gangthum yan hadi so, chenai, yan su bai se, chini, kapchan ki si anyu ba, pu o, the ka halai muila su ba, halai 7,000, 7,000 se, Chumpung ka ha su ba, tan hini 5,008, hada biso 2,008 se, chenai, lam mu bunyi su ba ha so, na to e, ye kung ka tan hini ba, halai, kapchan, tamai sa dan ni ba hanang ka, mong ong ngau hada using sa kap kai, kapchan thai i, an ka, nyu ba kai mong ong ngau, Papa W Halban, Village Council Chairman, Yongja, sang pa ba ke hibak khan ni ba. Gangtham si si ba. Using sabu. Chinai chief guest, guest of honor, hada pang chairman, pang planning committee, ching man, ching sukubu, paiba, yong nya nyang. Yong am, khumnyu, urang kong tang ha tam lo, sua, yong, se, bai ka ba, a bung ai thi da. Long i, hibak chi si, gangchong pang i invite gai ba gai pai ai, haba, hado sing tha ok ko. A bung ko long i, mong mai ko, Ha ta ni ngi ba. Hama jam ka. So, Yongchai jing ka nyu ba, atui u sing. Yongchai Yongchai Village Council. Imu da. Song i nang de, yikha sang de. Hada, Lamin, Pangtong. Pangto, se. Ambung ai. Hibak de kai, hibak su ai. Sini Gangchong Pang, ta bu ko. Um ka bu ko. Ambung pa ko, mong mai ba. Ha, ta ni ngi ba. Haba, Gangchong Pang ki sing ai si. Lubi ya lan se, hayo a se, tam ban si, long i tuk ai hang e nyu de ke. Ajo, sang ching ai chip ke si. Hala mai tai tu, hala mai tai tu se. Lam ha nai ko, long i, lam hu bu de ke. Pa ko mong mai ni ba, ajo. Gangchong nang la, otap ni mai bu hu mai. Ningi hibak su ai. Otap ni hi, nikam mai si sok padang ko. Nang lak hi, long i tuk ai ai. Long i, hibak su ai haba bang. Ye tamok tiki. Hanan ko. Chimung tikai tai, ta hibak ko. Titi lung i, long i, yu tai hajo. Sini bang da, mong cham da sini ba pang ta bang cham ni, chimpung mong sao ta tik sa ma, sai. Ha ta ni ba. Ani ga si, ayang su ko. Ha mai su da ba, ayang su i. Ai, pang tuk ba ha mai bi i da ba. Yang pa muk pong. Sai, la sa. Ai, okha la, okhan. Sa pang ka ba ka, si. Ayang su, yang pam su. La ka ba. Ayang tu, ha mai su da, o ba nang lak tu ko. Long i Gangchong Pang i mong mai ba. Ha, ta ni ni ba. Hada, yikha da, ning pu ning pam ba. Haba Gangchong Pang. Te tang da ba. Le tha ka ba, sung nga si. Ambung ko long i mong mai ni ba. Ambung. Ngai thi i da ba, Gangchong nang lak i. Long i mong ong si, mong mai si. Ha, ya ni ba. Phuk bai ni to i. Um si ma. Haba Gangchong Pang ka nyu ba nang lak tu. A ai chi kai, phami nyu kai. Tu u de, hamo ga mu tu, ma no ga mu si ma se. Ambung ni to e, phuk bai um si ma se, sa so e, ngalai sa ma to na ba. Yumja Council Chairman ho mai se ma ba, using sa ap gai hada mong ong ngang ma ba long ba, e da ba, long e acknowledgement ga han, thank you, e han long e ni ba halang mo, ba bai ma ba, e tam de, habai, chin ba ri chang ba ga han, halang mo so, halai chin ai NS ka nyu ba gai, haba kap chan, haba program, ling ba, halai chin i mong ong su ai ni ba, halang mo so singi, Mr. and Mrs. M. Tanye, Pom S. Tuli, Chum Sumong i, ba kap chan ling ba ka, so na to i mong mai ba ha, tan hi ba, halai kap chan to an si ka, na tang tu, na tang tu haba gai, e tan hi ni ba, sang jene mi yung ba ho mai phop pi ya phai ka. So kap chan te mani halai so NS ka nyu ba gai pu o o ba ni ba nang ka. Kap chan ya ai tam phai ka pu o o ba nyu han. Bracket A, B se ni ba song ba ka Pangthong Sangye Ganting the, ada ni ba bu ka Pongtola Chingkon ini la ba se. Haga ni ba hanang ka. Jene phop ai tam phai ka haba pu o o ba chumbung tamai tanan singa si haba request gai ni ba. Ni ba bu ka, chini haba, pang tau ba, mo, haba, fees haba. Ha ying ba ni ba hanang ka, ha ying, haba, arrange gai ba nang haba ka tan hi ni ba. Halai o ba the, Pangthong the, ha o ba khung, chumbung a, uje mong han, chumai si mong ai, ha ying tamai ni ba hai, kap chan o ai tam phai ka le, halai han. Ni ba bu ka, Pongtola, ni the o ba haba ai so. Uba ching, chumai si mong ai se haba, ha ying arrange ai chong kan. Ada chamba bu ka, yikha the, hai Amphung. Ngui ba hada Amphung, samjong halai. Su ai ni ba hanang ka. Chum si mong ai, se. Uje lungoi, chumai si mong ai se lai Amphung ha ying ba halai nyu han. Ada ali ba bu ka, masik delegates nyu ka ni bisang ka, chingai bu gai du, hada so kungai ba masik ni bisang ka haya. Hada si ma council hall, halai ha ying tam ba ni ba, nang halai, ji han, hada so, pangam, nang lak thui se so, yu bu thui so, halai pang, singai se chin sam bu gai ba nang ka, halai chini, halai han, se, hada, han singai si tam ba, habam. Arrangement gai ba, ha, tan hi ni ba. Halai sam kap chan to ai, Kapchan phei an ba kunyu ba kai. Kapchan tamai phop pa muhan. Paba S. Isaac Kaikung, Pastor, Yongse Baptist Atui, sang phop an jing asi, hibak. Ap nyaba. Nang dum shu shinyu ba, wa pang tau ba kapchan ka using shambu. Haba kapchan long ba ka, chenai yan shu bu. Ata shogang tum yan. Yong shai, yung ja ching ni ka ba, chairman ni ma da ba. Ata wai ma shik, ching shu nang lak tha. Long ba man ba ha shi ba he. Ata sho ching shu lo lo ka ba, pai ka ba yan ba tha. Shing lo lo wai yan e ba nai ni u ba, lai ka ba yi kha tha. Ata sho ma shik, yong shai, ching shu ka ba, ku ngai ni u ba, lai ka ba tha ni ba, chini haba kapchan, china pu pai pang ba. Long i mui man long ba shak ka, ok ba dang ai chini, ya dai, hanang ka chini, ka ang ka pu pai sa chini haba kapchan tam han. Sha ha yo han e an, chi to la yung e de ba, pu pan sha mak e ka cha, pu pai ya ai chini haba kai tam, haba kapchan tam sha ma. La yung haba kai ni ba. Mani ka shu khong ma ha, ha ban bu wok, lai lung ka bu pang haba kai sha. O sham bu ba ka mani shu du, mi hi nang ka, bu ba mayang pai, bu ba pam ba tan ka nyu nyai. O ka ang tha kung ka, ka ang ka mani shu du, bu ba pam ba tan ka nyu nyai. O sham bu tha, kung ka sham bu ba ka mani shu du, bu ba pam ba tan ka nyu nyai. Bu ba muni, thama ba tau tha tuk nyai, bu ba pam ba tan ka nyu nyai. Lai lung ha bu wok ka, o gang shu ka ang ka, mani shu du, bu ba pam ba tan ka nyu nyai. Kang sha chen pa mui man han, chen jam ka phu pan, phu pan sha muk e phai ka, chen pa yong da. Chen pa yong da, shai chen ya pa phu pa ya pa kapchan tam han. Alai chen ya pa kai phu pan. Chen pa yong sha nyu. Yong ai phu pan sha muk e ka chen phu sha, chen pa yong sha ma. Chen ya pa kai phu pan. Haba lang chong pang. Haba pang ri bu ka ba, tam ba mui shi ka ang i lam mai. So shin ya ba pang, dai ba kapchan. Yau khan ma ka ang hi bang mai ba yang nyu mai ba, mui man ka ki. So ching ai kung ai ba ka ma yu kha do tha shi, ka ang i yang nyu mai shu ai. Nyuk ba yan ba tho po pa yok shi shai. Haba kai ka ang i, mui man ba ba lam ba ba shing ai shi. Ka ang ka mani shu ai shong ba sha ma ka phu pan. Ni ba ba ka shau. Haba pang, mu ba ri nyu hu shi. Tamai, tamai ni pi shang ka. Ching shu shing ai shi mui ma long ba yan, gang tum long ba yan, hana ka, alai haba pang phang ka nyu ba. Pang chairman ni ma da ba. Haba pang ka gang chong pang ka ma shuk, ha shi pe he, ma bu nang lak. Yang nu tha ni pi shang ka, shimong sha tha ni pi shang ka, ka ang i chung bung pa. Mui ma long ba shak ka, so nyai nya yang nyu mai shak ka. Mukung kapchan lam ka mai ka, ok pa dang ba ka ka ang i. Yang nyu mui man ka ang ai lam ma ba phang ka chung ai tu te shai. Pang yang nyu shimong shing ai shi chen ya ba kai phu pan. Cham ba ba ka, so alai mishik shau shinap chen ya ba kapchan pang ko ka ba ya ai tai de ba, mui ma long ba shak ka tam ok ba ka ka ang ka mani shu ai. She ha da sha ba ka chen cham ko bu chen ni tam shak. Tai lang ba sham ba Jisu. Ba ni ya ba ka ka ba ka ni chu ni ka. Ba ni ya ba ka ka ba ni ka. Ba Jisu. Ai. Dekai nang ai tai ba. Tambo ngui shi uba nang i lam mo deki nang man ngi ni pai. Ba Jisu aba pang, Gangchong pang ka nyu ba shimong shada mashing iba. Nang lak, yong ba man ba ha shi be mashing iba, chungbung pa le yang nyu. Aba pang ri ba ka mung cham ba ka hui cham ba ka nyi yong ali, yang nyu mai ka, shapai sha ba ka. Ba nang i da ba bung ba ka, da ba shi ba ka. Lam ba mukung kap chen udap shimong nyu lum ba ja hung nok nyu tau shu ka mai ka. Ok ba dang ba ka ang i, lam ba li ka ok ba dang ba ka nang i lam ma shu de. Sama ba Jisu haba kai na to ishu hambung i. Haba ni mai yu ai hambung haba kap chen long ba shana phup ta bang digi. Hak pai ka hak kap chen lam ba li ai dai ba tam ba ngui digi. Nang i lam ma ba shingai shi nang ka mani long ba shu ni ba. Hambung ha to shingai ba haba kap chen tam ai. Sha awai nyu ba ma shik nyu lum ba ta to shu. Ato shu haba to lam ka ba shan ba ma shik kap chen to ni bi shang ka. Hada ka mai ko nye nya nang ai mui man. Yang nyu mai shak ka nang i chung ai tu shi ma shai. Haba pang ta ba kap chen long ba, mui ma long ba shaka ta mok ba shingai shi mani long ba shu ai, pang yang nyu udap shimong, Gangchong pang chungbung pa shingai shi, nang ai ba mui man yang nyu mai ba yu ai. Krista lai man ka phup ni bai, uba nang i mong ba kan gai shi. Amen. Ucha mai. Kagang i chin ba mui man sang kap chen ai nyu ba gai. Song ba ba ka pang thong sang nyai, gan ting the ka, wan sing a si hibak khan ni ba. pang sing he, ngai lang tung ba. Council Chairman, Sibi Hapang, rupees 500. Mr. Yanye, teacher, rupees 500. Kapchani mongom di pugai. Kantola apuni suwa si long apuni abagaya. Kantola, kantola ini, apa apuni mata. Anjay. Chin hung long i uai teng benang sang semang singga mai ajiki si yong ai sei volunteers tui chairman i ajiki si ya na khap le ya ya lang de. Ubon ya na nyu kapchan mai si tampai ga na kha ga yan han. Ubau talai da manyu. Pang ke su buthe hade so han ya buthe. Sei kapchan tampai ke so mani. Khodu se se nyuan ngana hapa. Ada jikha te se ampung na lei minute mani tan singa se habau na toi khamai tan ni ba. O putu tama nyu chimo mani ajiki shau de volunteers tui, assist tui, buong bude. Bahati song.